Na ureueng inong atau miwa-miwa nyan, watèe geujak bunoe teungku keuneuk traweh, na nyang ka bunoe geujak. Tanyoe ipeudong keu imum nyang model imum balap. Ilikot hana takontrol tanyoe, ipeudong tanyoe, takat tiga teungku. Mulai tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Keu gobnyan ka jeuet, ilikot teungku. Keu gobnyan ka jeuet, nyang teuga-teuga ilikot nyan, nyang ka jeuet nyan. Na pernah neuingat nyang keuneuk bunoe keunong peunyakét, nyang watèe geujak ka meuseuek-meuseuek ilikot nyan? Itanyoe baru, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nyai mawa nyan beutôi-beutôi lom ilikot teungku. Gobnyan keu takbir hana glah-glah. Oh. Oh. Barô keuneuk bar gobnyan teungku. Idéh ka lheueh teungku. La tarawnal jahim tsumma la tarawnal yauma idzin anin na'im. Allahu Akbar. Gobnyan mu-Fatihah, mu-iftitah hana kuteumé baca. Akhé nyang geupike daripada tinggai di moto kai beurangkat, geutakat jih nyang pi rukuk. Pu rukuk ni nyang meuteupeu dan tabaca nyoe. Barô geurukuk nyan mak ureueng tuha, hai, ureueng ka keunong peunyakét, ureueng ka tuha. Barô geutakbir, Allah. Gohlom trok barô keu, gohlom trok. Imum cukôp tajam ku. Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi. Sami'allahu liman hamidah. Hana geuteumé baca subhana rabbil azim kan. Hana trok lé barô keu, nyang ka enoh sagai ku. Paléng-paléng geugeurleng nyak awai sampéng kiban. Tabeudôh ju, beudôh, beudôh, beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Barô keuneuk baca Rabbana, imum Allahu Akbar. Hana geuteumé baca Rabbana. Keumangan kiban. Nah, tajak ju, kiban dia bukan, man. Barô keuneuk treun, nyoe cukôp le keujadian. Barô keuneuk treun u yup. Allah. Alah. Hu. Kon tujoh teungku. Hu. Memang geusé keu hana peue tajam that nyan. Barô keuneuk sujud keudéh teungku, imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la, geubeudôh ju imum, Allahu Akbar. Kheun bangon kiban cara, bèk lé ka sujud, bèk lé. Man kiban cara, kadu ju, kadu, kadu. Ha. Barô Rabbi, barô Rabbi teungku, teungku imum, Allahu Akbar. Keuneuk sujud, ikheun lé ngon sampéng, bèk lé sujud. Man kiban cara, inan neudeuh ju. Karena meunyoe bit neusujud, teuk hai neubeudôh, neupatéh kèe, meungian ju. Barô keuneuk mulai, imum ka geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok kiban cara nyoe. Ada beudôh ju. Ada beudôh ju bèk-bèk, undang teuk meunyoe hai lé tasujud, ka tadong, tasaleuem seuradong nyoe teuk kiban cara. Ka keuh geubeudôh nyak awai nyang beuneupatéh lôn, nyoe watèe geubeudôh kon Allahu Akbar meukeun ku. Allah hai po taala. Memang hai tabeudôh lé teungku hai, tanyoe ka tuha, tamaklum nyan. Nyoe watèe geubeudôh ngon dang geupeutimang. Allah hai po taala. Nyan peutimang aju teungku, piôh syara, hai tem timang keu nyoe, payah geusokong tulak ilèe meunoe baru timang. Tanyoe ka tuha. Barô keuneuk timang teungku. Teungku imum ka lheueh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Kheun lé ngon sampéng, "Bèk lé, bèk lé ka rukuk." Man kiban cara, kapreh saleuem ju. Keucewa gob teungku, bèk, bèk lagèe-lagèe nyan. Sumbayang beu-ikhlas. Inilah makna, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Soe nyang peubuet ibadat nyang berkaitan dengan Ramadan, dengan iman, dan semata-mata mengharap ridha dan pahala daripada Allah, wahtisaban, keikhlasan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis yang lain yang ujungnya ditutup dengan kalimat, "Wa ma ta'akhkhara min dzambih wa ma ta'akhkhara." Dan yang lalu dan yang awai. Yang ukeue deuh ka geujamin dan geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Hayeue that bak keunoe. Baroesa lam banjir, iék yue mungkot cukôp-cukôp hayeue nyoe. Yue mungkot iék, banjir nyang pat iék glé. Nyang ék yue eungkôt, eungkôt laôt. Maka han nyambong. Ilôn lôn jak bak ureueng ka eungkôt, lôn deuek keu. Hai bèk lé kutanyong eungkôt awak droeneuh keu jih ék yum. Peue eungkôt nyan watèe neujeue nyan igrôp keudeh binéh laôt, ilée u binéh glé, óh lheueh meulalui banjir, ikoh tutu, iék bot lé lom nyang eungkôt nyan barô mai. Ikheun lé awak nyan keumonan teungku nyoe jih, oh, éh teungku. Kon ilôn hana kubloe eungkôt pakai éh, eungkôt nyang gohlom pakai éh kubloe. Teutap meuhai. Lagèe ureueng peubloe leumo kurban watèe karab uroe raya haji droeneuh, cukôp reuloh buyum nyan. Nyan toke-toke leumo meunyoe neudeungoe dakwah nyoe teuh neuiem mantong bèk gabuk iteupeue gob. Nyan yum leumo nyan meunyoe jatah keu kurban rhot igoe jatah umu 2 thon, sah kurban teungku, meunyoe tabloe uroe biasa, daerah 12 atau 11 juta teungku. Pakon watèe kurban kan 16 juta, soe peuék nyan? Nyan kayém kuteumike lôn. Nyan desya na neupatéh bak lôn desya nyan. Neupeubrat gob bak buet ibadat. Maka banjaran teungku neupeumurah jih keudeh. Maka jih teungku ilôn cukôp jai lôn kaleueng-kaleueng haba dum. Na nyang peugah teungku meunyoe patah lungkée han sah keu kurban, soe peugah? Beuhana lungkée jeuet, beupatah jeuet. Ata lungkée kan barang tapajoh teungku. Na ureueng pajoh lungkée nyoe hana? Keucuali cacat bagian-bagian nyang jeuet tapajoh. Buet ka bak kurban itu, peue tapeugah ka keunan nyoe. Ilôn pih hana neuho-ho, ladi that ban deungoe, buka. Eungkôt bunoe. Nyang meunan geujaga tanyoe lé Allah. Makanya, meunyoe ka neubi sakét, kureueng sehat nyan lé Allah, kita syukuri. Kana sidroe Arab Badui, ya. Ketika meurumpok deungon Nabi, geutanyong lé Nabi, "Nyan sakét ulée." Sakét ulée nyan beurayeuk that syukur kepada Allah. Beuék tasaba. Sakét ulée nyan peuluang, kata Nabi kita yang mulia, meunyoe kayém sakét ulée nyan keuh geupeujeuôh ngon neuraka tanyoe, subhanallah. Maka saboh uroe neutanyong lé Nabi bak Arab Badui kan, ijih hana that muphom mata nyan. "Na pernah sakét-sakét ulée gata?" Tanyong lé Nabi. "Hana, Muhammad." "Meusigoe hantom?" "Hana." "Dari ubeuet, dari manyak nyoe ka tuha lôn tadi, hantom kurasa sakét ulée." Jadeh jeuet keu ahli neuraka, geupeugah Nabi. Maka jih droeneuh watée sakét ulée teungku, beuseunang tanyoe. Nyan metode Allah punya tujuan teungku untuk geupeujeuôh tanyoe dari neuraka. Subhanallah. Enteuk mungkin akan kita bahas lagi bagaimana Allah menyikapi datangnya bulan Ramadan, ya. Meunyoe sanggup lôn dong dan Allah izinkan akan tapeugah. Nyan awal-awal Ramadan cukup raya faedah, pahala. Meunan cit keupada geutanyoe untuk ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, persiapan untuk Ramadan. Laén ti hana tatu'oh bi teungku. Ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyan, uroe nyoe peue nyang tateupeue bi geutanyoe melainkan doa. Doa pih meunyoe na sithon sigoe meunyoe na. Angkeu ngon tamong buleuen Ramadan di harapan geutanyoe. Peue atra enteuk tapeugah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia. Nikmat yang Allah berikan yang begitu banyak, inti nyang peureulée keuneuk peugah malam nyoe adalah jangan pernah kita sia-siakan. Semua itu yang telah Allah berikan, itu semua ada batas waktu, batas pakai. Na batas. Kon pakai ju galak-galak tanyoe sampai pajan nyang galak tanyoe tu baru maté tanyoe baru gada. Tidak. Ateueh nama kureueng gét tajaga. Atau dalam bahasanya kita tidak mensyukurinya kan, tiba watée geucabot saboh, saboh, saboh. Nyan hana peue neumeulumpoe teungku. Hana peue neumeulumpoe. Oh, ilôn teuk nyoe teuk ka kai balek lom. Nikmat itu cuman sekali teungku. Sigoe sagai trok. Gét tajaga ka keu gét ukeue, hana gét tajaga ka keu habéh ukeue teungku. Habéh ju. Ka habéh. Jangan sampai kita tumbuh dan timbul penyesalan di akhirnya. Hadirin yang berbahagia, salam ma'as salam. Sama-sama pula geutanyoe alamatkan kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa Taala, sidroe aneuk manusia yang merupakan pilihannya Allah, kemauannya Allah, Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon hadirin yang berbahagia, sesuatu yang berkaitan dengan Nabi itu pasti dimuliakan Allah. Yang berkaitan dengan Nabi, kita tidak perlu berbicara panjang lebar atau jiôh that teungku. Uroe, uroe Maulid Nabi 4 buleuen teungku di Aceh, ya. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ka. Óh lheueh nyan meusambong deungon Rajab. Rajab peristiwa Nabi Isra wal Mi'raj berkaitan dengan Nabi. Mulia. Mandum-mandum yang berkaitan dengan Nabi itu dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Tapi beuna ketetapan, bék uroe nyoe meunoe singoh ka meudeh. Meunyoe phon geutanyoe ka mencintai Nabi dengan seutuhnya, dengan sepenuh hati mencintai Nabi, dalam kondisi apapun dan bagaimanapun, tetap Nabi dalam hati geutanyoe ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan kon hana balasan bak Allah. Dubnan cinta dan kasih that Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar, wajar takalon antusias masyarakat ketika hadir bak tempat dakwah, ya, atau kita buat acara majelis ilmu. Ini kan semua buah daripada perjuangannya baginda Nabi. Buah daripada perjuangan beliau. Maka sesuatu yang berkaitan dengan beliau itu nantinya diangkat oleh Allah dan dimuliakan. Hana ureuëng nyang jipeugah teulah geukhanduri Maulud. Hana. Hana ureuëng nyang peugah, "Alah bék tapeugot acara Isra Mi'raj kali nyoe." Hana, Teungku. "Alah bék tapeugot hari seumbahyang sunat tasbih lam Sya'ban." Hana. Mandum ureuëng galak droe, padahai ngon Nabi han tameurumpok. Kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Teungku, semua itu nanti ada balasannya di negeri akhirat. Mandum geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon mayang. Maka jih taneuk cinta geutanyoe, Teungku. Ulôn pernah lôn baca saboh kisah kejadian, ya, tapi kon lam kitab, Teungku. Ya? Kon lam kitab. Kejadian kisah nyata. Mungkin ka pernah neudeungoe cit dalam pidato-pidato nyang ka u likot tu. Kejadian di Perancis, nyang sering neudeungoe. Di Perancis. Ureuëng cukup beungéh keu Nabi. Kan ada sempat diberitakan yang membuat karikatur Islam. Ipeugét karikatur, Teungku, Nabi Muhammad itu digambar seperti karton. Nauzubillah, ya Allah Tuhan. Nyang ban benci gob keu Nabi Muhammad. Watée tapelajari, kenapa mereka membenci kepribadian Rasulullah? Meunoe, Teungku, karena kan batas antara Nabi itu kan 670 tahun, 75 atau 74 tahun, 600 thon, Teungku, kan. Jadi, fase setelah meninggalnya Nabi kita yang mulia, wafat beliau, uroe nyoe ka 1000 thon leubeh, 1400 leubeh ka fase. Maka di kafé-kafé nyan, Teungku, beungéh, dak meujeuet meunoe. Peue hana ureuëng-ureuëng laén lé? Peue Muhammad nyan teubi-teubi lé? Nyang pép-pép di kafé nyan. Sampai óh singoh nyan. Jadi kejadian, na saboh ruko, kita tabôh ju lah ruko atau toko nyoe di Aceh nyoe kan, peuet boh muka, peuet boh muka toko, ya. Bék tajam-tajam that nyan, watée-watée geutik meunan memang geureugam, puna asoe. Bék tajam gurée beuh. Jimé tajam dak hana péng ngon patéh ka balon. Nyan meunyoe gohlom geuboh neudong teubi-teubi jinan. Teuh geu lé ngon-ngon kong ka malée roh geuboh. Umi, beuôk mantong hana lôn peupanyang kisah seudeukah mi beuh. Nyan meunyoe hana neuboh eunteuk teulah beuneupati. Nyan kon keu lôn dan kon keu pimpinan dayah, kon keu gurée nyan. Kadang peue-peue na geuneuk peugah nyan teumpat, peue nyan, kamamon nyan, teumpat dong ie nyan. Ilôn lôn jak bunoe meugayong tan beuneupati lôn. Enggak, nyoe walidi, walidi meuada walidi. Ah, ya, bék eunteuk tan ka teumurka lôn, nauzubillah ya. Kon meutuju jih peureulée tapeugah, meutuju jih eunteuk kon hana ngon bloe gayong, hana jih tapeugah-peugah kan. Na pét-pét ukeue nyan tujuan. Neuboh beuleu-leu neuboh. Atau bék lé-lé that 50 sapoe ka jeuet. Alhamdulillah. Nyan meunyoe kriet na keumudahan han teujeuet boh Teungku, singoh han geubi jieb lé Nabi teulaga, ie teulaga Kal-Kausar. Ada riwayatnya tu. Nah, eunteuk meunyoe sempat tateumé singgung, tasinggung Teungku mengenai nyan, aneuk-aneuk geuh nyan geusengaja geujak cok ie krueng Kal-Kausar nyan Teungku, geujak peujieb keu mak geuh dalam neuraka, geukutok lé Allah sampai reutak jaroe Teungku. Nyan keujadian geualami dalam lumpoe, tapi dalam begitu kembali kepada alam nyata, bit-bit reutak jaroe aneuk inong nyan Teungku. Sampai geudoakan lé Nabi untuk geulakée keuseumbôhan. Hana peue mayang nyan, ie teulaga krueng Kal-Kausar, han geubi jieb keu ureuëng kriet. Maka jijok ju, nyang keu nyan tapeugah syukur bunoe nyang keu nyan. Nyoe peureulée teuhah pintoe raseuki laén, neuboh beuleu-leu ju. Singoh cok laén, pat nyang keu neupreh singoh. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Kembali kepada pokok persoalan. Di Perancis, jadi na toko, nyang keureuja ureuëng Islam dua droe. Ureuëng Islam nyan abang adik, ya, kakak beradik. Umu hana jiôh-jiôh beda dua. Ikeureuja bak kafe nyan pemilik toko nyan Yahudi nyan. Nyan watée tamong 12 Rabiul Awal atau ada peringatan Isra wal Mi'raj nyan Nabi kita yang mulia. Oleh nyan memperingati nisfu Sya'ban. Nyan beungéh that Yahudi tu. Kenapa mesti Muhammad? Pakon sabe-sabe lé Muhammad nyan? Laén-laén hanjeuet. Nabi-nabi laén na goe geulantoe, sigohlom Muhammad nyan na goe geulantoe. Lheueh nabi nyoe na geulantoe, nabi laén na geulantoe, nabi. Masa lheueh Muhammad hana gantoe-gantoe? Nyan na beungéh that kafé nyan. Meuntong icah. Di aneuk muda bunoe kan nyang tai keurija jih nyan, ipeusaneut-saneut barang lam keudè nyan. Ideungoe teungku pembicaraan bos, pimpinan keudè nyan teungku, ya. Ikheun lé pimpinan bak ureuëng Islam, bak aneuk muda bunoe. Hai, nyoe bahasa Aceh leubeh kureueng bunoe. Peue hebat that lé Muhammad nyan? Ibeudôh abang adék bunoe, ipeugah bunoe. Pakon lé droeneuh beungéh that keu Nabi kamoe? Kon, sabab Nabi sigohlom Muhammad nyan ka mandum na geulantoe kan? Pakon Muhammad hana gantoe-gantoe ka 1400 thon? Sabe-sabe nyang na kudeungoe watée peugét perayaan orang Islam, "Muhammad Nabi kita, Muhammad Rasul kita." Peue hana nabi-nabi laén? Geujaweueb lé aneuk muda nyan, nabi laén nyang keu ilikot Nabi Muhammad kôb jai. Kon ilôn kong kutanyong ilikot, ukeue hana lé, khataman nabiyyin, tutup. Mubeungéh di Yahudi nyan ke? Watée beungéh ikheun pu. Tantang ka hebat that Muhammad nyan. Aku pernah membaca itu, nyang ikheun lé Yahudi nyan, bahwa Muhammad itu gila wanita dia. Dia itu tukang kawin. Ya Allah, kalimat penghinaan ko. Rupanya, nyoe inoe keuneuk buktikan ayah, ya. Keuneuk buktikan dubna kualitas iman kita yang mengaku sebagai umatnya Rasulullah. Neukalon aneuk muda bunoe. Perancis kejadian. Ibeudôh aneuk muda nyan, teungku dua droe, di si adék ikheun bak si abang. "Bang, brat dihina Nabi tanyoe, Bang." "Mon kiban, Dik, peue kiban ka tapeusaneut ju, Dik. Tapi nyoe kiban cara nyoe nanggroe gob nyoe memang nanggroe kafé. Ilôn bang kon apapun yang terjadi, tetap kupeusaneut. Masalah itimbak maté enteuk kuteumiki. Ilôn hana kubiarkan Nabi lôn ihina." Padahai mereka belum pernah berjumpa dengan Rasulullah. Hantom teungku, tapi iman yang membuktikan bagaimana kuatnya rasa cinta mereka kepada Rasulullah. Rupanya tiep-tiep uroe teungku. Watée jiwoe u rumoh teungku, teuingat abang jih nyoe, ikheun bak adék, "Dek, kiban cara tapeusaneut teuma bos nyan. Ilôn bang na cara droe lôn." "Mah neupeugah bak lôn?" "Han. Singoh kita buktikan." Rupanya teungoh malam teungku diasah peudeueng teungku. Peudeueng nyan, nyang got panyang, diasah ngon got tajam ipeuduek likot teungku. Teungoh itamong keureuja lagée biasa. Lagée nyan dibuka keudè teungku lagée biasa. Laju kalimat penghinaan kepada Nabi Muhammad yang dilontarkan oleh pimpinan mereka, bos Yahudi nyan. Na gangeng Muhammad awak kah? Kiban. Di seluruh penjuru bumi, semua mengagungkan. Tantang ka hebat that Muhammad, ka nyoe, ka jih, macam dikheun. Adék jih han ék ceulet teungku. Ibeudôh imat laju bak takue bajée bos nyan. Ka ci kheun sigoe teuk sigoe. Sigoe teuk ka ci ulang. Ka ci ulang sigoe teuk kheun. Bit-bit teuk kheun, Muhammad itu gila wanita. Guru trap ipeuduek ngon peudeueng nyan teungku, meusilak takue meunan i kafé nyan. Jipupe darah, manoe darah adék jih nyan. Ikheun ju lé adék, "Bang, nyang pat peudeueng neuba lôn u kantô polisi that. Lôn ka siap, walaupun harus dihukum mati demi mempertahankan marwah agama, yaitu menyelamatkan, yaitu bék sampai dihina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Abang jih laén lom. "Dek, berarti kayue ba droe keu kantô polisi nyoe?" "Nyoe, Bang." "Tapi meunoe, Dek, bék kajak kah sidroe, dua-dua laju sigoe, tapeudeueng keunoe." Icok peudeueng lé abang jih, jipeuéh toke nyan ateueh meja, ipeugah keu si tumpok teungku. Lagée si ripoh mak meugamah hantom. Mangkai tumpok nan. Ikheun ju bak adék, jak kantô polisi jak. Peudeueng bak jaroe nyan. Baju mereka berlumuran dengan darah, muka berlumuran dengan darah. Jak ju kantô polisi tu. Watée trok kantô polisi, pastinya kan ada pos. Ikeue kantô polisi na pos. Nyan keunan awak jaga teungku awak pos dua droe. Santai keudroe, main-main HP nyang keudroe, biasa meunan. Nyoe kon polisi Indonesia, bukan polisi deh. Bèk teuka masalah lom inoe. Bah ijak awak nyan dipeugah ju, "Pak, ieu lé polisi nyan darah mandum peudeueng bak jaroe. Peue ka peugah awak kah?" "Bèk lé tanyong. Awak kamoe jak serahkan diri, ka lheueh mupoh gob." "Soe ka poh?" Pimpinan, watée kheun pimpinan kamoe atau bos kamoe, toke kamoe, rupanya jih ureuëng meupeungaroh teungku di Perancis nyan. Ha? Peungaroh that di kafe nyan. Oh, man bahaya that awak kah nyan. Ikheun bak ngon, drop. Ngon jih, ikheun bak ngon lom, drop. Pakon teungku, bak peudeueng bak jaroe teungku, peudeueng drop gob barangkaho. Adak polisi seumiké di jih, biar nam pubu jih, kai peusaneut jih na. Ibeudôh polisi nyan dua droe. Yue tiek peudeueng bak jaroe teungku. Ka jiborgol jaroe awak nyan, ipeusapat dua blah noe, nyang blah deh seulamat jaroe uneuen, nyang blah noe seulamat jaroe wie kan. Ihu teuk keudeh u dalam. Itanyong lé komandan, meunyoe bak tanyoe inoe Kapolres lah. Ya. Nyoe peue kasus nyoe? Ka meudarah-darah. Kheun, "Pak, meunoe awak nyoe bali ipoh gob noe." Keupeue ipoh? Hai peugah gara-gara menghina Nabi Muhammad dipeugah. Leubeh rayeuk awak nyan wajéb, rayeuk that keuwajiban bagi awak nyan untuk mempertahankan nama kemuliaan Nabi Muhammad. Daripada jihina Nabi Muhammad, gét awak nyan jikorban droe. Meunan ipeugah. Meukiban cara ipoh gob, kiban peulaku watée ipoh gob. Ipeugah iték-ték ateueh meja toke nyan itumpok. Kapolres nyan teungku, lhée boh langkah u likot meuteuk. Ikheun bak aneuk buah, "Meunyoe nyan kasus bék treb that, taculok lam sel bék itumpok kée-kée nyan, ka teupeue kah?" Gob mandum yo teungku. Maka jih nyoe nyang sabe lôn suarakan, andai kata teungku iman kita itu hanya ucapan semata, nyoe bahaya. Kita dapat membuktikan, lôn yakin, yakin. Seandainya lôn tanyong bak droeneuh, di Aceh kejadian, na ureuëng nyang melewati batas, menghina Nabi Muhammad, na ureuëng berani meunan? Gohlom teuntée. Gob mandum seumiké teungku. Nyoe teuh meunoe geububuet teuh idrop teuh, nyang idrop putéh lam penjara. Meunyoe putéh lam penjara ni nyang itimbak maté teuh lom, tanyoe peurumoh mantong lagak, oh, inong. Nyan ju pikeran tanyoe. Payah that untuk berjuang demi mempertahankan semata-mata kemuliaan agama. Payah. Nyoe teuh lôn peugah meunoe, bukan berarti kita mengklaim hana lé ureuëng beuhe di Aceh. Adak meusti teukeudi neutanyong bak lôn pun. Watée bak saát nyoe hanjeuet tajaweueb teungku. Karena jih spontan. Jadi cahaya kenabian nyan teungku watée tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, apalagi dalam keseharian kita terus melantunkan selawat kepada beliau. Tiep malam, tiep malam tameuseulaweuet beungoh, tameuseulaweuet uroe, tapi itu akan timbul rasa cinta dan kerinduan kepada Nabi Muhammad. Dan tiba masanya, nyan han ék tabendung teungku rasa nyan. Dan hana tao peugah. Makanya sering kita ajak ya lewat-lewat ceramah, marilah kita berselawat kepada Nabi Muhammad walau tiga sapo teungku. Jeuet meunan tiga meunan Meulayu jeuet. Tapi watée neukheun jeuet teungku bék neukubah lôn sidroe, biasa meunan. Ureuëng peunonton dakwah nyoe kan teuh keudroe macam model. Watée phon tameuseulaweuet tiga ramé-ramé jeuet. Jeuet. Watée teungoh tameuseulaweuet tanyoe ka tatarék su-su, ikheun lé peunonton, "Ka meunan keudeh, ka meunan keudeh, ka meunan keudeh." Na peue droe ku kutarék-tarék nan sidroe. Nyoe tiga beuramé-ramé, bu nyan, beugarang. Ya, tapi bunoe na seulaweuet silôn deungoe, bunoe lagée-lagée hana jadeh seulaweuet. Jadeh lé, jadeh lé, jadeh. Kiban seulaweuet ingat ku. Hai meusti jih göt cit, hai na seulaweuet daripada hana. Pakon göt na, ma meunyoe lagée nyan, göt bék na, nyang sama na. Kon, kon, kon. Bék nicok até. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Kan, tiro lu kan? Lalu peugah ke, udoe saya. Pakon hana neukheun umi? Ah, jujur, alhamdulillah. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Di mana saja, Umi, amalan yang paling tinggi ganjaran di sisi Allah, itulah salawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita doakan, ya Allah, curahkan akan segala bentuk nikmat dan rahmat serta kasih sayang-Mu kepada junjungan kami, ya Allah, yang merupakan kekasih-Mu, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan curahkan juga kepada keluarga, senantiasa kepada para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wa mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian kepada ulama zaman. Ulama nyang seuzameun udeb ngon geutanyoe uroe nyoe, dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, kiranya Allah memberikan umur panjang dan keberkahan kepada para alim ulama kita, bil khusus ulama Aceh, umumnya kepada ulama nyang na ban sigoe bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, berbicara tentang ulama, perlu kita ingatkan kembali, kan? Soe taingatkan? Droe teuh maséng-maséng. Watée tapeugét-peugét acara lagée nyoe, nyoe lôn peugah, lôn peugah bak droeneuh, nyoe rahsia seumeunarôi. Watée tapeugét acara lagée nyoe, keunan protokol atau siapa saja, kata-kata sambutan, nyan keunan roh takheun nyoe. Nyang geutanyoe hormati para alim ulama, nyang mantong sidroe sapat teuk, nyan bék neukheun-kheun nyan ku. Beuneupatéh lôn. Geutanyoe ka mangat kheun kepada alim ulama nyang mantong Allah sisakan padum-padum droe sapat teuk. Nyan bék neupike hana ureuëng lom acara geutanyoe. Na nangku. Yahudi nyan meusaboh nyan uroe nyoe kana. Kafé-kafé nyan cukup seunang. Awaknyan teudeungoe haba nangku. Ulama nyang na sidroe sapat teuk. Ha, keu lé ulama. Hana ramé lé awaknyan sidroe sapat teuk sagai. Maka jih bék neukheun-kheun meunan. Neupeugah ju ulama-ulama nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe seumaken uroe seumaken jai di Aceh, meutamah jai lom ulama, nyan kafé teungku teubiet bak idong nyan. Cit meunan payah teungku. Nyoe nanggroe seumaken ukeue seumaken hana meutateu'oh ban ka nyoe. Nyan pulang baroesa Pak Prabowo ka geumumat jaroe ngon Donald Trump nyan, nyan. Pah sakét até ku. Jumoe jih si amé ku sagai Trump nyan, nyan. Fitnah saja imita peukara. Nanggroe teungoh gét-gét, icapluk lé jih. Nyan yumeuh jinoe kiban meulambung tinggi yumeuh. Nyan tupo buet nyang keubuet catok brok nyan, ha. Kop tu'um tu. Fitnah cara jih baik peugét. Cuma lôn peugah bak droeneuh umi kan, droeneuh bék teukecoh. Bék neueu uma gawat hai yumeuh nyoe. Oh, tabloe aju nyoe, iék lom, iék lom, iék lom. Bum neubloe tu miteun, liah. Nyoe meunyoe na itheun pih yumeuh teungku, kisaran sampai lebaran. Ya, prediksi. Karena pokok awaknyan uroe nyoe teungoh berseteru dengan Iran. Ya. Iran hai peuleueh sagai teungku. Ya, Khomeini nyan, tameulakée lam lindong Allah beliau. Nyang baroesa lam jumpa pers dunia menyaksikan lam di tengah apa, di depan publik teungku ya, publik dunia. Geupeuteubiet saboh statement oleh Presiden Iran peue peugah. 18,6 triliun, bék salah lôn. Tah 18,6 miliar itu dihargakan kepala Donald Trump, soe nyang berhasil baru. Baroesa watée pemilihan kedua kan pernah itimbak si Trump nyan keu bak geulinyueng keudang. Nyan nyoe akan gejolak besar-besaran nyoe ke depan nyoe teungku meutuah. Nah, harga meulambung dan ekonomi. Dan kita sarankan kepada rakyat Aceh, kali nyoe hasil panen, meunyoe iteumé panen ya, tameulakée boh meuteumé panen hasil padi, nyoe meusineuk bék neupeubloe, neupatéh teungku. Bék neupeubloe. Ekonomi anjlok besar-besaran ke depan nyoe teungku meutuah. Ha, rupiah down. Nyan keuh baru tateupeue nyoe péng hana yuem. Dari zaman sebenarnya sudah kita beritakan lewat pernyataan yang diapakan oleh Rasulullah, peringatkan bahwa geutanyoe bék bergantungan dengan mata uang kertas. Mata uang kertas nyan neupeugah lé Nabi, singoh jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Nyan teuh tapeugah jameun teungku hana soe patéh. Pakon uroe nyoe na péng mainan? Nyan hanjeuet keu peulajaran keu geutanyoe. Nyan péng mainan nyan nyang peugét Yahudi kafé teungku. Awaknyan dipelajari dari hadis Nabi bahwa nanti pada akhirnya péng-péng kertas nyan jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan. Maka kita bergantunglah, berpegang kepada jual beli pada dasarnya dinar wa dirham. Nyang keunan rot. Maka jih meunyoe na péng bacut teungku, memang hana kepentingan. Bloe lé méuh teungku sigram, bloe lé kumpulkan, kumpulkan. Enteuk kesuksesan orang di akhir zaman nantinya, ureuëng-ureuëng nyang berpegang kepada méuh teungku meutuah. Nyang peureulée keuneuk peugah, na gobnyan simpanan méuh walaupun hana le, nyoe keunoe rot akan bisa merubah kehidupan. Nyang laén don mandum. Uang-uang digital, ureuëng nyan ka lôn sampaikan di 2017, keuneuk tamong 2018. Pernah lôn sampaikan, meunyoe di Aceh Timur, di Langsa na, Kuala Langsa na lôn peugah inan pidato nyan. Óh lheueh nyan di Bireuen na, di daerah Peusangan kalau saya tidak salah. Nyan awai neubeuritakan oleh Rasulullah. Makanya pelajarilah. Nyoe maah gurée-gurée lôn. Nyoe dakwah bék tapeugah dakwah dayah. Ya, ilôn sebenarnya meunyoe i dayah cit payah lôn tem Teungku meutuah. Karena i dayah meunyoe tapidato kan teuh droeneuh. I dayah. I dayah cit 24 jeuem ureuëng lam iéleumé Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe tapidato lam dayah Teungku lagée tanyoe tatueng ié lam ujeuen Teungku, hana meuri ié tanyoe. Le that ié ujeuen mantong. Ilôn lôn muphom mata nyan, cuman gurée-gurée lôn, lôn lakée maah malam nyoe, nyoe pidato malam nyoe, pidato umum. Umum, tidak dikhususkan kepada, hai keu gurée droe tinoe, peue teuh ceramah Teungku. Nyan hana geupeubeuet tanyoe rayeuk tuwah. Meunan jih gurée lôn. Meunyoe kepada umum lah ya, masyarakat dan keu geutanyoe bersama. Nyan tuka-tuka pikiran. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah, péng-péng nyoe singoh, awai ka lheueh lôn beritakan tentang apa? Tentang kita akan beralih fungsi nantinya kepada sistem digital. Nyan hana soe deungoe teuh tapeugah masalah nyan. Nyoe teuk ukeue Teungku, trok bak blongkot scan barcode. Oh kon, enteuk na. Peue nyang teungoh ngetren jinoe, QRIS. Enteuk na OVO, hana teupeue-teupeue lom nyan, uang digital. Rot Dana. Padum boh kol sikilo? 3500 ka Teungku jinoe. Lôn sikilo itingoh, ban tajok péng, hana pakèk péng nyan kamoe Teungku. Ngon peue cit, scan barcode. Boh kol ngon barcode, ngon barcode nyang boh kol tapéh. Jadi kecanggihan zaman memang lagèe nyan kan, Bitcoin lagi pasar jih teungoh naik turun nyoe Teungku. Mata uang dunia nyan sistemnya digital. Nyan akan perlahan akan gadôh enteuk nyan Teungku. Enteuk woe lom sistem dasar. Cobalah pelajari sistem dasar kita kan di Aceh. Kita tidak berbicara masalah pertama sistem jual beli di Arab, hana tapeugah. Kita tapeugah di Aceh beutôi. Di Aceh jameun sistem jual beli, sistem barter tu di Aceh. Hai, pat laén meunan cit, teuma hana peureulèe tabicarakan teumpat gob, tanyoe tabicarakan Aceh. Sistem barter maknanya kan ada istilah lada si cupak di Aceh. Maka jih gob Teungku watèe peureulèe dari Cina, Malaka, Hindia, peulom Turki, dudoe barô Belanda Teungku. Nyan watèe itamong awaknyan u Aceh, awaknyan imè barang, maka jih Aceh makmu that Teungku, makmu that. Dan watèe disortir, mata dunia melihat bahwa kelebihan Aceh itu yang pertama, hasil bumi Teungku. Hasil bumi kualitasnya 1 banding 150 ata gob. Sineuk ata Aceh, ata gob 150 kualitasnya. Maka berbondong-bondonglah dari Uni Eropa atau negeri luar, Timur Tengah, semuanya hijrah ke Aceh. Meunyoe dari segi atau jalur para alim ulama Timur Tengah, nyan watèe dibantai keturunan Saidina Husin. Yo, Saidina Husin nyang keujadian di Karbala nyan Teungku, lheueh keujadian nyan, nyan ka mulai diburu keluarga dan ahlul bait daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pun akan dibantai. Bahkan pada masa nyan kan pernah diprogram untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Maka bak watèe nyan kebijakan pemerintah Arab Saudi geupeugöt kerengkeng Teungku. Dipageue kerengkeng kon ateueh. Karena ada upaya pencurian jasad, jasad Nabi nyan Teungku. Karena mulia that. Awaknyan han teumiké kelebihan-kelebihan lewat mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Han teumiké sehingga Yahudi pun ikurek tanoh Teungku. Kôb jiôh ikurek tanoh bawah tanah ijak inak cu Teungku. Tapi kerengkeng nyan geupeugöt dari ateueh sampai troh u yup keudeh Teungku. Han leupah itamong. Terdetek bak kamera lah meunyoe bahasa geutanyoe, sehingga gagal mereka untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Nyan hina watèe jibantai ubena keturunan-keturunan Nabi Teungku yang berkaitan dengan Nabi semua. Makanya plueng, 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 kuplueng Teungku, sambil berniaga, plueng peuseulamat droe juga sambil mendakwahkan Islam. Makanya le ulama-ulama seperti lagèe di Baghdad, itu ada sembilan orang kalau saya tidak salah, na sikureueng droe Teungku di tahun 12. Thôn 12 jameun ka geuhijrah. Makanya Aceh nyan di thôn 12 kana. Kana Aceh. Makanya tiep peugah meunoe Teungku, awak Indonesia ko icah, ko icah meunan patéh lom. Keupeue ya peugah lé ata-ata nyan. Nyoe teuh bangkit lom jih teuh emosi ataupun kemarahan rakyat Aceh. Rakyat Aceh nyoe hana mudah terpengaruh Teungku. Bèk tanyoe deuh tapeugah eunteuk kita memprovokasi akan bangkit lagi nanti semangat perjuangan, hana. Aceh saboh mantong. Di mana pun kalian berada, kalau kalian mau memahami bagaimana karakter Aceh, Aceh yang jangan kalian khianati. Karena Aceh sigoe terkhianat, teungku, seumur udeb akan tinggal. Itu karakter Aceh. Maka kalau kalian tidak mau Aceh bangkit dalam gejolak seperti yang sudah ada, maka jangan khianati. Kalau kalian mau berjanji, boleh, tapi kalian tepati. Ketika janji nanti kalian khianati, inilah timbul kemarahan daripada Aceh. Nyoe nyang sabe-sabe peureulée taneuk peugah. Boka. Jameun kon Aceh, yaitu masalah beli-beli barang itu barter. Makna barter tukar dengan jumlah yang sama, walaupun barangnya berbeda. Awaknyan ijok umpamanya enteuk bajée-bajée, ija bajée nyang lagak-lagak, tuka, tanyoe jok lada keu awaknyan. Penting that lada nyan, teungku meutuah. Lada, cengkeh, pala, kiro, peue lom nyan. Le pokok jih hasil-hasil bumi Aceh. Inilah yang mengundang Belanda yang akhirnya terjun jak tamong u Aceh, yang ingin menguasai Aceh. Nyan jameun. Teuma tanyoe bék peureulée peugah sejarah nyan, nyang peureulée taneuk peugah peue? Masalah méuh, hadirin yang berbahagia. Dek nan jiburu Yahudi nyan. Makanya lôn khawatir ureuëng syiek lôn. Nyoe lagée nyoe tanyoe di dayah mantong jeuet tapeugét-peugét acara kan. Peu kheueh thon ukeue mantong jeuet gohlom teuntée. Gob diupayakan bagaimana sinar Islam itu jangan selalu terang. Ada upaya-upaya oleh mereka untuk memadamkan cahaya Islam. Buktinya apa? Kita tidak menuduh, tapi kita belajar dari pengalaman yang sudah kita lewati. Leubeh kureueng teungku ya. Ya kan? Nyang ka u likot tadi gai peungeut baroe lewat covid nyan. Nyan sok keuneuk kheun kon ci neubeudôh inong ata peuteupat ngon lôn tigo. Nyan teuh peugah masa nyan covid nyan ipeungeut tanyoe hana sok teurimong teungku. Nyang barosa kan, itu kan ada pemberitaan yang sedang heboh hari ini kan di media sosial masalah Jeffrey S. Hastings nyan. Nyang icatok brok nyan nyang peugét pulau setan, tempat meuzina teungku, bina pejabat-pejabat negara, termasuk Bill Clinton dan George Bush juga terlibat di dalamnya, Donald Trump juga terlibat. Ya Allah, Umi, sebenarnya bék tapeugah pih, hanjeuet tapeugah, icah. Ipeugét pulau setan untuk berzina, icok aneuk miet di bawah umur. Lheueh jiseutuboh aneuk miet meutuwah nyan teungku jiplah, icok asoe pruet jipeupisah, jipeugét keu alat mainan, nyan bak pulau setan hari ini terbongkar teungku, ya. Uroe nyoe ka jipeuék peungadilan Inggris teungku. Ya, terlibatlah ada padum droe pejabat-pejabat tinggi negara. Indonesia entah ada terlibat, kita pun belum tahu. Nanti kita lihat teungku. Nyang paléng keuneuk peugah pu dub nan teungku. Pulau nyan sengaja dilindungi, kata mereka. Pulau nyan adalah satu-satunya pulau di dunia yang menanti keluarnya Dajjal alaihi laknah. Preh itu bit dajeu. Teuka hana treb lé neu. Dek noe ka perlakuan. Bahkan ikheun pulau setan karena kelakuan mereka seperti setan teungku. Memang lagée iblih. Hana rasa kasih sayang kepada manusia. Soe nyang bertentangan dengan mereka, mereka punya uang, mereka punya kekuasaan. Semua bisa mereka kerjakan. Inikah ajaran nyang teungoh geutanyoe peukheun jalani dalam kehidupan? Nauzubillah. Lôn khawatir, lôn khawatir. Kita khawatir takut-takutnya peue na lom virus óh lheueh nyoe, lôn teubi-teubi ingat. Jameun watée covid nyan, bahkan ada salah seorang militer dari Amerika, dia membongkar bahwa konspirasi elit global bak watée nyan nyang melibatkan, peue kheun nyan, na sidroe petinggi di Amerika Serikat nyang ka tuwoe lôn catok, nyang peunemu Microsoft nyan, Bill Gates. Anteuk lah gobnyan hana-hana buet tu ni, carilah Bill Gates nyan tho cit ni, kadang-kadang na roh syarang dia tho ni. Cukup brok Bill Gates nyan nyan. Pane virus COVID-19 nyan, pane ni ata jih. Nyang meurumpok ngon Jokowi awai peugét kerjasama di dalamnya siapa-siapa menteri nyan, kesehatan mandum terlibat awak nyan mandum nyan. Awak pajoh péng nyan. Membaru tak kalau peugah Bapak Prabowo tolong diaudit kembali Pak péng-péng COVID. Keuneuk ikei pancuri COVID tho-tho inoe. Na teungku, péng COVID nyan le that hana meuho dum nyan. Peugét 3M, cuci tangan, cuci nyoe, cuci jih, péng peusajo langkeh. Tanyoe teungginggi, teungginggi, taneuk peugét acara dakwah hanjeuet, taneuk peugét mulod hanjeuet. Nyang watée nyan teungku bertepatan na ulama di Aceh nyang meninggal. Hana lôn sebut nama. Lôn sempat hadir. Watée kamoe keuneuk cok momen, keuneuk cok video, ipeugah lé ada salah seorang aparat, "Jangan ambil video. Pakon takot enteuk ata nyoe viral sampai u pusat kamoe keunong, hanjeuet na keramaian. Aneh kan? Ureuëng meuninggai hanjeuet na keramaian. Kiban cit teungku taleuh-leuh keudroe dinan. Bangai. Atra Islam bacut-bacut ipeugadôh, ipeugadôh, ipeugadôh teungku. Alasannya apa? Penyakit teungku, penyakit. Teungoh penyakit. Nyoe di Aceh Timu nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Di Aceh Timu. Putra keuneuk peugah teungku. Ada salah seorang supir ambulan. Geuduek ngon lôn geupeugah pengakuan. Peue pengakuan? Watée nyan dicok sampel lheueh di swab nyan, ka lheueh swab mandum terdata, enteuk hasil labnya di mana? Banda Aceh. Ka, icok bék salah lôn lé 180 droe watée nyan ku. Alèh 1180 droe ka tuwoe lôn, icok mandum sampel nyan teungku, ipeuduek lam moto ambulan, yue ba teukeudeh u Banda Aceh. Ideh lab jih teungku. Ideh enteuk iteubiet hasil apakah positif atau negatif. Ka. Aneh jih, watée beurangkat ambulan nyoe teungku, barô trok Lhokseumawe. Barô trok Lhokseumawe. Ureuëng nyang icok bunoe hana jiteupeue bahwa hasil swab bunoe nyang mé gobnyan, hana jiteupeue gobnyan mé teungku. Ureuëng nyang icok bunoe nyan itelepon gobnyan. Itanyoe untuk sementara bék lé tameurumpok. Pakon? Lôn ka iteubiet hasil lab, berarti lôn positif corona. Ata nyang icok sampel bunoe, nyang di swab bunoe. Nyoe, nyang keunaroh nan lôn. Ipeugah nyang keu hasil jih lôn positif corona. Geukheun lé gobnyan, hai mumang hai. Nyan tai swab bunoe, sampel jih empat lam moto lôn, moto barô trok u Lhok, gohlom trok Banda, kiban cara na positif. Lagée permainan. Meunan lôn peugah nyoe, peureté pejabat-pejabat, hai teurimong, hai teurimong. Han ka teurimong keu keutan, keu putra urusan ngon lôn. Nyang hana bék neupeuna, singoh tanggong jaweueb ikeue Allah nyang peureulée keuneuk peugah. Masalah minta rezeki, minta rezeki ju. Jangan kalian korbankan agama. Bék watée neuneuk peugét nyoe sang-sang nyoe jeuet keu proyek, nyoe jeuet keu proyek. Tapi jangan libatkan agama. Agama-agama berani neupubloe untuk membenarkan sesuatu yang tidak ada. Apalagi ini ada kaitannya dengan Yahudi. Tapi pakon ada Yahudi lagot that bak geutanyoe, nyan kuteumiki aku. Ibu-ibu teuka neubloe eungkot, iya, keu dia. Ikeu nyoe, hop, nyang kon dong. Nyang padum. Awak meukat eungkot ideh dong, meja inan. Peubuet kai peubuet. Saboh, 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 saboh. Cedera aju-aju teungku syariat agama nyoe cedera. Dicederai oleh mereka. Tapi meunyoe hana tem bangkit dan kita suarakan kebenaran tu, maka kita khawatir ya. Peu kheueh ureuëng Islam teungku ka lheueh pajoh atra hareuem sampai ka geulhom rasa takot kepada kafé, naudzubillah. Sang-sang ka lagée nyan, ulôn teumakot lôn. Meunyoe memang nyoe, ya Allah, bék roh lôn. Bék roh lôn. Hai kutanggong jaweueb lôn singoh di hadapan Droen, ya Allah. Ya teuh ayah. Uroe nyoe jeuet takhém-khém, karena tapike tanyoe mantong umu, mantong jeuet taudeb, talikak-likek hinoe lam donya nyoe. Apakah kita tidak ingat? Tiba masanya nanti umur kita di-stop. Trok masa tawoe bak Allah. Nyang ideh teuh geutanyong lé Allah. Peue tajaweueb kira-kira? Na pernah teuingat na nyan? Nyoe ukeue nyoe ya teulom. Ilôn khawatir dan menurut keyakinan lôn, kita khawatir dan takutnya na lom virus ukeue nyoe. Nyan jiteubiet-teubiet lé. Peulom jiteubiet buleuen puasa virus nyan, nyan pih ka jeuet keu buet lom. Kan nyang hireuen nyoe, tayue pakai masker awak nyoe, tayue pakai masker nyan nyoe. Paksa lom, paksa harus pakai. Meunyoe hana, hanjeuet payah pakai. Ilôn beumaté han kupakai. Keu awak nyoe, peue lé droeneuh, peue that neulawan? Kon lawan, sabab pakai masker teungku ureuëng nyang keunong peunyakét. Ureuëng sehat keupeue pakai? Ngat na peunyakét. Kan logika taputa-puta inan mantong. Mantong keujeuet teukeunong razia-razia masker, ilôn han kupakai teungku. Kon keu sombong. Buktikan ilée bak lôn. Neubuktikan bahwa nyan beutôi na peunyakét nyan, beutôi. Nyoe ureuëng reubah ateueh Honda, peuplueng rumoh sakét, covid. Maka, ya Allah, dum nan bangai cara mita péng lé, hana cara laén peue? Operasi ginjal, batu karang, meninggai, diklaim covid. Nyang sakét that teungku penghinaan. Karena dalam bab menguburkan jenazah, itu kan ada perbedaan antar mazhab ya. Yang namanya dalam mazhab Imam Syafi'i, trok bak tingkat lihurmatil mayit tu. Ha, trok bak tingkat menghormati mayit ketika mengubur dalam ie sekalipun. Pakon uroe nyoe bak covid nyan teungku hanjeuet jak keluarga nyan meunan-meunan jitulak ju jitôb ju, soe tanggong ata nyan mandum teungku. Peue jeuet meunan-meunan. Islam indah that, Teungku. Watée jiatô lé Islam lagak that. Asai ka icapluk lé Yahudi, ka hanco ata Islam, Teungku. Neupeulajarilah dari pertama imam kita, Imam mazhab Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, dan Imam Hambali. Mandum ikot campur awaknyan, Teungku. Untuk jilho-lho huköm Allah. Ukeue nyoe hana ampeuhan, Teungku. Karena mereka, maka lôn khawatir. Kemarin kan watée Bapak Prabowo ka menjamin keamanan Israel, ya. Tapi mudah-mudahan, ya, Pak Prabowo-nya itu seorang jenderal, gobnyan sidroe tentara, han mungkin hana geuteuoh, Teungku, geuteuoh. Bahkan gobnyan watée geupeuteubiet statement nyang geupeugah, ketika nanti ada penyerangan terhadap negara kita Indonesia, siapa yang mau bantu kita? Itu ada keluar kalimat oleh Pak Prabowo. Neuseutôt kalimat nyan, Teungku. Lôn peureulée keuneuk tegaskan kembali, Teungku. Di mana dakwah nyoe lôn peugah sabe, Teungku. Supaya video nyoe trok bak Bapak Prabowo. Nggak usah khawatir, Pak. Droeneuh yo hana soe bantu ketika datang penyerangan. Contohnya, kita taruh sajalah Israel. Umpama Israel tiba-tiba datang menyerang Indonesia, Bapak khawatir nggak ada yang membantu. Pak, neugaris bawahi, Pak, tetap Aceh yang membantu. Meunyoe kon teuk taeu. Jameun masa phon proklamasi kemerdekaan Indonesia di 1945, itu kan geudong Bapak, apa nyan, Soekarno. Hai Soekarno, Tuan Duri, nyang peungeut-peungeut bangsa, nyoe peue nyang keungkeung nyan. Ié, Soekarno dari 1945, 46, 47, 48, 3 tahun. 3 tahun Soekarno menjadi presiden Indonesia, Belanda kembali, Teungku. Baca sejarah. Itu terjadi agresi kedua Belanda di tahun 1948, jirongrong kembali Pulau Jawa. Soe bantu? Aceh! Maka eunteuk neukalon bangkét lom Islam nyoe, Teungku, yaitu berawal di Asia Tenggara, bukan Indonesia yang membawa nama, melainkan Aceh akan bangkét lom Islam. Eunteuk taeu, insya Allah, Teungku. Hana peue ngieng-ngieng lôn, aku peugah bam lagée ka icah tu. Bék tabi-tabi hana yum geutanyoe Aceh. Hai, Soekarno. Soekarno, Teungku, maaf, bukan kita menghina. Ingat itu bi. Tinggai meunoe. Hana jadi keu jeuet keu presiden. Baru 3 thon. Baru 3 thon hidup keu presiden, ibalek lom Belanda, Teungku, jiseurang Pulau Jawa habis-habisan, ubena pejuang-pejuang diratakan. Hana soe lakée bantu. Geuteubiet Soekarno rot pintoe likot, geuék pesawat keudeh u Banda Aceh geujak. Baca sejarah. Keudeh u Banda Aceh geuplueng, Teungku, meurumpok dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama Abu Wahab di Seulimum, yang kedua Abu Hasbalah, Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang keempat Abu Daud Beureueh. Peuet droe ulama Aceh geumeurumpok Soekarno di Hotel Aceh, yaitu Kutaraja Banda Aceh. Ideh geurengek-rengek Soekarno lakée bantu, "Hana lé, hana lé, hana lé, lôn ka abéh bantu, bantu." Geukheun lé Abu Hasan, "Hana teumpat laén keuneuk lakée bantu, karena pimpinan mujahidin Aceh terbesar, tertinggi, yang punya kekuatan, Teungku Chik di Tiro, Allahummaghfir lahu." Teungku Chik di Tiro peugah teurimong meunan-meunan laju, cit ulama, Teungku. Maka jih beuhe-beuhe that ulama geutanyoe Aceh hana peumayang, kan. Sampai 'oh teungoh jeuet neutak tanda, kan. Pakon beurani neupeugah meunan, Teungku? Ilôn lam masa Covid nyan lôn datangi ulama Syiah Aceh. Ulama Syiah Aceh. Uroe nyoe mantong na sidroe teuk di Aceh Timu, tapi saya tidak menyebutkan nama. Bék enteuk ngon wab dakwah lôn didatangi beliau kan, ilôn bék, Teungku. Watée ka hana lé beliau enteuk lam bumoe Allah nyoe, baru lôn beurani lôn ungkap dalam dakwah. Saya datangi ulama-ulama. Lôn tanyong, "Peue ka jeuet meunoe, Bu?" "Meu'ah, meu'ah. Kon kureueng aja, kon hana adab. Lôn na eu keupastian bak ulama Aceh. Apakah jeuet meunoe-meunoe membiarkan kejadian lagée-lagée nyoe, rakyat terus menghina ulama ngon gara-gara kejadian Covid lah, inilah itu. Semua kan ujung-ujungnya menyudutkan ulama. Ilôn han lôn teurimong. Han lôn teurimong atra nyan. Maka lôn tanyong bak Abu, ka jeuet meunoe, Abu?" Maksud jih kiban nyan, kon peue ka jeuet taiem lagée nyoe, Bu, atau bék tabeudôh atau tamuprang lagée ju. Geupeugah lé Abu nyan, tanyoe kon bansa yo. Nyan hana ulama nyoe. Tanyoe kon bansa teumakot nyan. Nyan kaedah jameun nyan bék tuwoe. Aceh beuhe bak muprang Padang jago peugah haba, Batak nyang le duek i kantô, nyang boh atô teutap ureuëng Jawa. Nyan bék gadoh-gadoh. Droeneuh teuh hana buet neutuléh nyan na fa-fa, malam puasa na fa gét carông nyan. Icah, Teungku, icah. Ilôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah nyoe bukan untuk apa-apa, untuk mengembalikan jati diri dan keberanian kita bangsa Aceh. Lôn takot, ayah. Nyan meunyoe dibalek nyan si Donald Trump nyan nanti bisa saja kan. Itu kan presiden Venezuela, dia ada got diculik ipeugah atau lain sebagainya. Itu kan propaganda mereka kan. Intinya si Donald Trump nyan ini kuasai. Karena dipikir jih adalah nanggroe terkuat di donya, jih nanggroe terkuat. Alian PBB pih jih. Peue lom saboh teuk, Uni Soviet pih jih, NATO pih jih, mandum jih. Nyoe maka jih Rusia hana seunang keu awaknyan ku, cuman bék le that lôn peugah antar negara lah kan, karena pertemuan geutanyoe bukan untuk membahas mengenai politik global dunia, tidak. Tapi sedikit banyak kita harus mengetahui itu. Beutateupeue ôt na ka uroe nyoe antara Islam dengan Yahudi, awaknyan teutap han iem. Cepat atau lambat awaknyan akan jipeukaco keunoe Aceh nyoe. Karena nyoe target mereka. Kenapa? Karena melimpah ruah cadangan gas meuh, yaitu batu bara di Aceh, nikel, peue kheun lom saboh teuk nyan, biji besi. Dumpeue na di Aceh nyoe. Nyoe ban lôn woe mantong, tapi nyoe bék neupeugah bak gob, bak droeneuh kupeugah. Ban lôn woe di daerah Panton Luas, Aceh Selatan, Trumon nyan. Nyoe thang Trumon nyoe, buet Trumon jih, Aceh Selatan teungoh. Nyoe enggak Trumon ku. Keunoe lom, berarti Panton Luas. Meunyoe Trumon kudeh lom, ukeue lom. Ayah, ngon mata nyoe kalon yah, nyoe. Sepanjang jalan lôn kalon mandum na gelondongan emas. Mandum deg, deg, deg. Mai lôn peue ipudeh peurontok malam-malam. Kon peurontok teungku ngon giling-giling meuh. Ha? Meuh. Nyang meuh rata rumoh, rata rumoh. Aneuk muda, maaf, nyang sebaya-sebaya lôn mantong. Ukuran panjang pendeknya kon wajah, wajah hana peuneuk wajah lôn. Idroe kutreun moto bunoe mantong ka meuramah ék nyoe. Bang kutreun moto kheun lé ureueng inan bunoe binéh balée nyan. Tabrak itam ureueng. Maka jih lôn kureueng sehat laju, kureueng sehat laju sakét bujur. Bunoe teuh unoe ék inoe kana lôn dong inoe kan, Walidi neudong inan kan. Kheun lé ureueng inong. Beda ngon bak foto. Lôn dong kudeungoe, dong kudeungoe, nyan dong kudeungoe. Bék salah lôn kan, binéh tameh jih untuk. Teuh bak foto memang nyoe geunan ku putéh, tapi nyang trok ijo ka sama laén. Macam ilôn kudu kudeungoe, kudu kudeungoe. Kon nyan nyang peureulée peugah, hadirin yang berbahagia, nyan biasa deh nyoe, biasa. Nyang peureulée keuneuk peugah peue? Nyoe adalah tahapan untuk jaga-jaga ureueng syik lôn. Tajaga. Gob ateueh nama na hasil melimpah ruah di satu daerah. Apalagi kan kita ini kan, mencuap nama Aceh itu adalah sebagai akar peradaban Islam se-Asia Tenggara, Bapak. Ya, se-Asia Tenggara. Akar pusat peradabannya itu di Asia Tenggara itu di Aceh. Makanya perlu kita ingat kembali. Ya, mudah-mudahan apa yang telah kita ambil peunutoh, peunutoh nyang ka lheueh tacok daripada babah ulama, ureueng nyoe tapeutheun. Dan kita doakan para alim ulama yang na di Aceh selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dapatlah neubimbing geutanyoe terus di jalan Allah yang mendapatkan keselamatan untuk menuju negeri akhirat. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tokoh agama, para alim ulama, baik yaitu abi, abati, abana, walid, walidi, baik itu pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, yaitu khususnya wilayah Peureulak Timur, ya, umumnya bansigom bumoe Allah atau di Aceh. Istimewa bak malam nyoe kita haturkan takzim wa takrim kita bersama kepada Abu Ruhani kita, ureueng syik geutanyoe bersama, walidi beserta keluarga selaku pimpinan atau ureueng syik rohani geutanyoe, mudah-mudahan terus diberikan hubungan ikatan kita dengan guru kita dunia wal akhirah. Amin ya Allah. Ureueng syik lôn, lôn cuman biôk teuh jeuet lôn peusan nyang menyangkut dengan dayah. Meunyoe abu geutanyoe di Blang Bladeh neupeugah, dayah nyan merupakan wadah. Wadah itu adalah tempat. Ada apa di dalam wadah tersebut? Semua kandungan syariat agama Allah yang nantinya akan kita masukkan di dalam hati aneuk-aneuk geutanyoe bangsa Aceh. Makanya, dari hal nyan patut dan berkewajiban ateueh geutanyoe untuk menjaga tempat yang mulia nyoe. Ureueng syik bang tuan yang berbahagia, ilôn dari phon lôn tamong teungku merasa takjub ateueh bangunan-bangunan dayah nyoe yang serba sederhana, termasuk rumoh yang mulia. Takalon kesederhanaan nyoe akan membuat ketertarikan ku. Pribadi lôn, nyoe pribadi lôn peugah. Maka merasa nyaman lôn trok tempat nyoe, ayah. Nyoe jujur lôn peugah. Makanya tugas geutanyoe untuk menjaga teumpat nyoe bék sampai padam. Meunyoe sempat padam teumpat-teumpat lagée nyoe, teumpat tapeurunoe beuet, teumpat talheueb jahé bak tuboh aneuëk geutanyoe, maka neupreh mi. Na lom ukeue nyoe, hana peue neueu lôn na lom. Mampu teungku nyang keu nyang meukaré khitan ngon nyan. Bala geubri lé Allah meunyoe teumpat maté dayah. Walaupun dayah uroe nyoe ngon dayah jameun teungku kan, walau fungsinya itu sama, tapi proses, kiban meunyoe ngon bahasa Aceh, kiban tapeugah? Hubungan, nyang meunan. Hubungan antara geutanyoe seumeubeuet deungon ureuëng nyang tapeubeuet, deungon keuluwarga ureuëng beuet. Tang meunan nyang ka abéh, hana kutoe peugah lé tang nyan. Meusti tapeugah meulaén lom, hana kutoe lé, neupike keudroe jeuet. Tasurah ju keudeh, nya meunan, ngon tasurah kadang muphom ureuëng. Nyang pui likot, ci neueu kai prang lom pue, ci. Kata iya, iya tu. Pakon jinoe Teungku Maah. Lagée-lagée ka kureueng beureukat ileumé. Nauzubillah. Karena Teungku Umi, ya, tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe. Ini contoh saja, ya. Tanyoe hana tabeuet bak dayah nyoe, tapi aneuëk tanyoe na geubeuet inoe. Ya, nyoe contoh mantong Teungku, karena inoe dayah nyoe tapeugah haba ka. Nyoe gurée-gurée nyang na lam dayah nyoe, walau tanyoe hana tabeuet bak gobnyan, nyan gurée aneuëk tanyoe, nyan gurée tanyoe. Nyang meunan jih. Ikatannya demikian. Makanya, tapeugah ata jameun biuk. Ilôn galak peugah ata jameun, Teungku. Mungken ikheun lé gob meunoe, "Teungku, keupeue ata jameun?" Meunyoe hana tapeugah ata jameun, hana tatu'oh peugah ata uroe nyoe. Nyoe, Teungku, ngat na tatu'oh perbandingan. Nanti kan ada celah-celah yang bisa kita masuk untuk bisa kita ambil keberhasilan ureuëng awai itu bagaimana? Metodenya itu macam apa? Nyan nyang keu penting tapeugah ata jameun, ya kan? Jameun nyoe. Meunyoe teungku dayah meusé geuteubiet geujak jép kupi bak keudè, kan? Bak keudè. Gohlom geutamong bak keudè, Teungku beuh, gohlom geutamong bak keudè. Nyang ureuëng nyang na lam keudè geusah bak ureuëng po keudè. Nyan teuk teungku nyan meunyoe geujép ié bék neucok péng lôn bayeue. Geukheun lé ureuëng po keudè, "Kiban jalan bayeue ata gob, droeneuh mantong mutang." Kon pokok jih walaupun mutang nyang kupeugah beuh, nyan beugadeuh beunteupeu droeneuh nyan aneuëk lôn gobnyan seumeubeuet, gobnyan peubeuet dayah nan teupeu droeneuh. Jadi gurée aneuëk lôn, nyan gurée lôn. Nyan tanggong lôn, lôn tanggong walaupun kumutang tuléh nyan ata gobnyan bék cok péng. Nan deungoe, nyan jameun ku, tapi jameun nyan. Jameun. Uroe nyoe, gurée keuneuk jép kupi bak keudè Teungku, gohlom trok bak keudè. Awak nyoe nyang di luwa-luwa keudè mandum ikheun, "Eh, pat ka na awak bayeue ié, ya?" Maka jih wajar Teungku, aneuëk tanyoe watée ijak mantong timang, watée iwoe dayah kok ka keumeurigée-gée singét kok sang nyoe. Ileumé singét mandum nyang trok bak jih, nyang geupeurunoe timang, nyang trok bak jih singét. Pakon ureuëng syik. Nyoe Teungku kon lôn jak peuhina tanyoe tidak, ya. Karena lôn kalon ka kureueng. Hormat menghormati kepada gurée-gurée dayah nyoe ka kureueng lôn kadai lôn. Ka sang-sang lagée gurée jeuet mayang. Jeuet mayang-mayang ngon gurée. Jameun, oh, beugeulewat mantong, maaf ya, tanyoe-tanyoe ibu-ibu, ah. Ka han tateumé cok ija. Jameun tapi. Ureuëng nyang biasa mantong. Ikheun lé gob, ka neutôb ulée, pat Teungku. Biasa, ilôn ngon Teungku nyan biasa, oke-oke, murah. Adab hana lé tajaga, Teungku. Fungsi gurée nyoe hana lé tajaga lé geutanyoe, maka wajar ileumé nyang trok bak aneuëk geutanyoe hana lé keubeurkahan. Nauzubillah. Nyoe peunteng that tajaga ureuëng syik lôn. Meunyoe taakui, kita yakin bahwa gurée nyan jeuet keu gurée aneuëk lôn, kenapa tidak bahwa gurée nyan pun jeuet keu gurée geutanyoe? Peue treun ka leubeh geutanyoe sehingga hana yum lé gurée bak mata geutanyoe. Nyang leubeh geutanyoe peue atra? Sehingga ngon keuleubèhan nyan bisa meurendahkan martabat gurée. Nauzubillah. Bahaya, ya. Umi, bahaya. Ubé-bé na keumampuan, bukan seharusnya dan wajéb. Geutanyoe nyoe hana keudroe keu gurée bèk tajok mandum tasut. Itu juga tidak ada anjuran demikian. Itu kan tergantung kecintaan kita kepada agama, karena yang diajarkan guru itu adalah ilmu pengetahuan agama. Galak teuh keu agama, cintailah gurée-gurée geutanyoe ureuëng syik lôn untuk membawa keberkahan, yaitu pada jalur ilmu pengetahuan agama. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe, yang turut membantu taklim wa muta'allim dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Ban bandum istimewa takdim kepada santriwan dan santriwati, baik yang mantong bertahan atau yang memang sudah berlibur, berhubung geutanyoe keuneuk sambot buleuen suci Ramadan. Dalam hal nyan, ban bandum gurée-gurée kamoe nyang na di dalam dayah, istimewa sama-sama pula bék tuwoe geutanyoe, Ummi. Sebenarnya dalam dayah nyoe ada pelajaran yang begitu mahal. Tinggal saja tacukeh beu supaya kalian jangan lupa. Na teungku. Allahummaghfir laha kepada ibunda kita, ibundanya Walidi yang seumiyueb empat likot nyan. Nyan pelajaran. Neusi bayangkan siat bagaimana indahnya alam yang beliau hadapi keudeh teungku, yang beliau neujok tempat lé Allah, sementara di selingkar beliau itu semuanya orang sedang diajar untuk mengenal Allah. Kiban bahagia gobnyan ideh teungku, neusi bayang teungku. Nyan neuteumé éh dalam komplek dayah lagée nyoe. Man tanyoe hana dayah teungku bagaimana? Cintai orang yang peutimang dayah. Deungon tacintai peue nyang na keumudahan tajak jok keu ureuëng nyang peutimang agama Allah, kita niatkan pahala untuk orang tua kita, di mana pun posisi kuburan ureuëng syik nyoe, tetap mendapatkan kemuliaan di alam barzakh. Nyan pelajaran. Lôn teuh lôn kalon, ya Allah. Neukalon lagée Allah yarham Abu Tanoh Mirah. Luasan kubur droeneuh nyan, óh lheueh nyan Abu di Blang Bladeh. Ya Allah, kok hawa teungku. Hinoe neuseumiyueb, lingka nyoe ureuëng beuet mandum tiep malam. Ya Allah, peungeuh kubu nyan. Jiôh daripada azab dan siksa kubu. Lôn yakin, yakin lôn teungku. Nyang keu lagée nyoe harapan geutanyoe teungku. Karena yang perlu taingat, watée geutanyoe udeb ngon watée maté teungku, mantong le watée maté. Nyang meunan cara tapeugah ngon bahasa Aceh. Watée taudeb gohlom teuntée 50 thon. Na ureuëng meuninggai 35 thon. Pajan ka teungku? Ka 90 thon nyang ka teungku. Berarti kan treb that ka gobnyan lam kubu. Udeb lam donya siat. Contoh, Nabi Adam. Nabi Adam padum ribée thon ka teungku meutuah. Hana meutatudum dum ribée piléh ka geuwoe bak Allah. Umu 1000 thon sagai. Nabi Muhammad, 63 thon 4 uroe leubeh kureueng. Geuwoe bak Allah ka 1400 thon leubeh. Artinya, jiôh that perjalanan ideh teungku, maka perbekalan itu sungguh di ateueh lom teungku. Ot-ot nong kan, ka seb nyoe, han. Tidak ada kalimat cukup untuk amal geutanyoe kembali ke alam barzakh. Nyang meunan bahasa teungku meutuah. Makanya, selagi ada kesempatan bisa kita berbuat kebaikan, berbuatlah. Karena itu nantinya han mengalir keu gob. Droe teuh keureuja, droe teuh nyang meunuai. Itulah harapan kita bersama. Ureuëng syik bak meutuah yang berbahagia. Takzim kemuliaan yang tidak pernah kita lupakan kepada tim muspika pemerintahan tingkat kecamatan, baik itu Bapak Camat yang kita muliakan, ataupun Bapak Koramil dan Ramil, atau Bapak Babinsa, Pospol, Kapolsek, baik yang berhadir atau yang berhalangan, ban bandum geutanyoe muliakan. Demikian yang kita cintai, kita hormati pimpinan pemerintahan tingkat gampông yang mulia, yaitu Bapak Geuchik, baik itu PJ atau yang terpilih atau yang baru kita calonkan, kita hormati dan kita cintai pimpinan gampông geutanyoe yang mulia. Demikian perangkat-perangkat desa yang juga turut hadir dan ikut menyemarakkan acara geutanyoe di malam nyoe, yaitu perangkat-perangkat desa baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, dan tuha itet lé uroe juga kebagian. Alhamdulillah, bak malam yang berbahagia nyoe geutanyoe ka geupeusapat lé Allah keunoe bak tempat yang mulia nyoe. Ureuëng syik lôn, walaupun hana treb that lôn marit malam nyoe karena keadaan lôn kureueng sehat. Hana, gohlom piôh, gohlom piôh. Berarti 4 malam ka ngon malam nyoe di Aceh Timu, muwot-wot mantong boh nyan ka teungku. Tiep malam. Beuklam di Langsa Barat, di nyoe keuh Alu Butuha. Bunoe lôn jak isi acara nyang pat di Langsa teungku, nyoe malam nyoe ka keunoe bak droeneuh. Alhamdulillah, selesai nyoe langsung beurangkat keu malam singoh di Panton Labu. Dari malam singoh nyan balek lom u Kuta Meunjeh, baru balek u Bireuen sampai malam mak meugang ubeut teungku, baru piôh. Lôn peugah nyoe mudah-mudahan terlepas daripada kesombongan, ya Allah, nauzubillah. Hana, bék, kon keusombong dan ria. Namun lôn peugah meunoe ureuëng syik lôn, lôn sangat mengharapkan doa daripada para hadirin. Istimewa doa kita harapkan kepada Abu Rohani kita, kepada Walidi, Abi Muslim yang kita cintai. Dah doa-doa ureuëng nyan nyoe ahli-ahli suluk teungku. Ureuëng toe dengan Allah, ureuëng nyang kikis selalu hati mereka dibersihkan. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Lôn yakin. Doa-doa mereka nyoe Teungku, nyoe lôn harab that supaya ék neubi teunaga, neubi keumampuan oleh Allah untuk lôn tunaikan undangan-undangan nyang ka lheueh lôn teurimong ureuëng syik lôn. Bék keucewa peunonton, nyoe harapan ku. Makanya malam nyoe ubé-bé na keumampuan nyang Allah berikan, ôt nan geutanyoe jalankan, mudah-mudahan selesai tanpa ada hambatan apapun. Amin ya Allah. Ureuëng syik bak meutuah nyang berbahagia, malam nyoe geutanyoe leubeh kureueng ka padum, 19 peue 20 ka Syakban. Hana treb lé puasa. Tapi yang perlu diingat, apa-apa saja persiapan yang perlu kita persiapkan untuk menghadapi bulan Ramadan, nyan yang penting ni. Karena ayat Al-Quran Al-Baqarah 183, ketika Allah neupeugah deungon kalimat, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe meuiman, nyang yakin droe teuh memang tanyoe ureuëng meuiman. Nyoe seuruan keupada ureuëng meuiman. "Kutiba alaikumus siyam," kamoe peuwajéb ateueh gata untuk puasa Ramadan. Kepada siapa? Ureuëng meuiman. Nyoe kalimat jih neuperhatikan baik-baik ya. Perintah puasa kepada ureuëng meuiman, kon ureuëng Islam. Tidak ada perintahnya itu kepada ureuëng Islam, kepada ureuëng meuiman. Karena ureuëng Islam gohlom teuntée na iman Teungku. Ureuëng meuiman pasti ureuëng Islam. Maka seruannya kepada ureuëng-ureuëng beriman. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Dan dijelaskan oleh Allah, kita ini bukan orang yang pertama menerima perintah puasa. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Nyoe lagée kamoe peuwajéb ateueh ureuëng-ureuëng sigohlom gata. Sigohlom geutanyoe nyoe ka lheueh na ureuëng nyang neupeuwajéb juga puasa oleh Allah. Tujuannya adalah untuk geutanyoe sama-sama dapat predikat takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala di akhir Ramadan. Ka, nyoe nan kalimat. Kita kembali kepada kalimat awal. Ketika datang seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Ayo sama-sama kita pelajari nyang teuh nyang geupeunan ureuëng meuiman. Peue meuiman nyan sekedar pengakuan atau sekedar ucapan? Di tapeugah droe teuh geutanyoe ureuëng meuiman. Ureuëng syik lôn, neukalon bagaimana indahnya Ramadan, dia diawali dengan buleuen-buleuen termasuk buleuen haram, Rajab dilée tahadapi, Syakban, baru Ramadan. Kenapa tidak langsung dulu? Sedikitnya kan ada timbul pertanyaan kan, kenapa harus melalui Rajab dan na Syakban lom inoe, baru Ramadan? Ada apa? Ini semuanya ada kandungan dan ada hikmah di dalamnya, hadirin yang berbahagia. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa Rajab itu adalah buleuen Allah. Ada ulama yang menulis pada satu kitab, ditafsirkan oleh beliau, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa Rajab itu bulan Allah. Rajab merupakan syahrul istighfar, geutuléh lé ulama tersebut. Rajab itu merupakan syahrul istighfar, di mana di dalam bulan Rajab, perintah untuk memperbanyak ucapan atau bacaan istighfar. Artinya untuk memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tamohon ampun. Untuk apa? Dari berbagai dosa, silap, salah yang pernah kita kerjakan. Dubnan persiapan, ayah. Dubnan persiapan untuk menghadapi Ramadan di Rajab. Bak buleuen Rajab ka keunong nyoe. Nyoe hinoe phon. Uroe malam baca istighfar, baca istighfar, puasa Rajab. Óh lheueh nyan, memuliakan. Barangkasoe nyang peumulia buleuen Rajab, Teungku, Allah akan memuliakan dia. Dengan apa? Allah pertemukan dia dengan bulan Sya'ban. Maka neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri." Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah. Maka neusambong lé ulama bunoe, meunyoe Rajab merupakan syahrul istighfar, berarti Sya'ban merupakan syahrus shalah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bulan Sya'ban ada perintah untuk memperbanyak salawat kepada Nabi kita yang mulia. Ureuëng syik bak meutuwah yang berbahagia. Kita muliakan Rajab dipertemukan dengan Sya'ban. Lam Sya'ban na istimewa lom, Teungku. Meunyoe taneuk peugah peristiwa Rajab, bék mantong soe tuoh. Tanyoe mantong geubri umu teuk lé Allah untuk thon ukeue meurumpok ngon Rajab, nyoe pat ka na bacut keu peukheun perbendaharahan ilmu geutanyoe untuk geutanyoe amalkan di buleuen Rajab yang akan datang. Harapan kita demikian, ya. Neukalon mi peristiwa Rajab Isra Mi'raj, nyan mandum tateupeue tanyoe. Semua kita paham bahwa ini adalah perjalanan Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, laju menuju langit pertama sampai langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Nyan mandum ureuëng geuteupeue, Teungku. Ya kan? Peristiwa yang begitu dahsyat adalah mengenai geucok seumayang. Cok seumayang. Nyang tuwoe tapeugah, Teungku, nyang tuwoe tapeugah dalam bab nyan. Sigohlom Nabi Isra Mi'raj, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan cit nyang tiga. Sigohlom Isra Mi'raj Nabi Muhammad, hubungan manusia dengan Allah dari masa Nabi Adam sampai Nabi Isa, bagaimana hubungan manusia dengan Allah? Nyan pertanyaan. Maka pakon berani lé geutanyoe uroe nyoe takeubah seumayang, Teungku? Kita tidak tahu apa hakikat daripada salat itu sendiri, Teungku. Seumayang nyan peue lé? Peue cuma takbiratul ihram, nyang peuduek keunoe baca Fatihah, nyang baca ayat pendek, rukuk, sujud, peue meumadang nyan, Teungku? Ada apa di balik ibadah salat? Pelajari supaya timbul kecintaan dan keterkaitan, ikatan hubungan batin geutanyoe dengan ibadah salat. Tapi beutateupeue ilée ada apa dengan salat? Peue? Hadirin yang berbahagia, masa nyan, Teungku, ureuëng meunyoe peureulée ngon Allah, mandum peugah bak Nabi, Teungku. Masa Nabi Allah Musa, ureuëng meunyoe peureulée ngon Allah geujak bak Nabi Musa, "Musa, tapeugah bak Allah, neuyue bi raseuki keu kamoe bacut." Pakon han geupeugah keudroe? Nyoe kan? Nyoe geutanyoe uroe nyoe nyoe. Tapeureulée barang keupeue. Kana taduek ju, tameudoa ju, kana hubungan. Mandum ureuëng nyang peugah bak Nabi ilée. Maka, Teungku, hubungan geutanyoe manusia dengan Allah melalui perantaraan para nabi. Nyan sigohlom Mi'raj, Teungku. Sigohlom Isra Mi'raj nyan ilée. Ka. Tapeugah teuh jinoe hubungan. Watée Nabi neuundang oleh Allah Subhanahu wa Taala lewat surat Al-Isra ayat pertama, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Ureuëng syik bak meutuwah yang berbahagia, ketika Nabi watée neuundang oleh Allah, coba kita pahami. Perantaraan. Nabi neuék u langét mantong tapeugah, Teungku. Ya. Isra Mi'raj, neuteubang keudeh melalui, meupakék pu, pakék pu. Neujaweueb lah. Ngon pu geujak? Ngon burak. Memang ureuëng ramé muphom hana ramé. Ngon burak, Nabi teubang keudeh. Nyoe ngon bahasa tanyoe, ya, beuh. Nabi nyang meurumpok ngon Allah melalui perantaraan burak. Watée Nabi meurumpok deungon Allah, lagak that Allah. Cukup lagak, Teungku. Hana ngon boh bandeng. Lam até Nabi, leubeh kureueng, "Ya Allah, lagak that Droe." Nyan lam até Nabi. Nabi tanyoe. Nabi tanyoe dumpeue-dumpeue umat, Teungku. Dumpeue-dumpeue umat. Asai na meuri mangat bacut ingat keu umat. Asai meuri leubeh bacut ingat keu umat. Mandum umat. Maka teuneuk keindahan Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, lagak that Droe. Seandai jih neubri keuseumpatan keu umat lôn lam donya beumeurumpok ngon Droe, lagée lôn rumpok nyoe." Nyan lam até Nabi, Teungku. Nabi hana neulafai, karena malée. Dub nan hana geubi keu nabi laén, tapi keu droeneuh nyan neubi lé Allah. Maka Nabi hana kuasa untuk menyampaikan karena malée. Dum keu Nabi dub nan ka geupeumulia lé Allah. Maka ngon rasa malée nyan geupeundam lé Nabi, Teungku. Tapi Allah alimul ghaibi wasyahadah. Semua itu tidak ada yang terhalang pada pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Geuteupeue lé Allah. Oi Muhammad menginginkan umatnya meurumpok ngon lôn. Watée Nabi keuneuk balek keunoe u bumoe, Neukheun lé Allah, "Muhammad, tapuwoe ulèe-ulèe nyoe bahasa tanyoe. Tanyoe jak bak rumoh gob kana Teungku, beuna bungong jaroe. Ladôm na ureueng Teungku hana jok bungong jaroe, geumita keudroe bak rumoh gob. Na model keu nyan Teungku. Teuh jak rumoh gob dan bi saleuem. Assalamualaikum. Ka hana ureueng teuôt Teungku. Nyang geulingka ju rata rumoh, na boh giri, boh giri jadeh. Boh amplam nyoe ka masak dua boh. Peue urusan rumoh gob? Nyan na model geutanyoe, teuingat teumeunoe deh, teuingat gob awai that neupot gob. Kuteupeu biasa deh kujak bak gobnyan geubi bungong jaroe. Berarti bèk hék gobnyan kuapot keudroe, kuju kiban awak meujamé bak rumoh gob. Nabi geutanyoe watèe neugisa neupeugah lé Allah, "Muhammad, tapuwoe ulèe-ulèe beuh keu bungong jaroe." Neujok bungkôh lé Allah, neuteurimong lé Nabi. "Keu soe nyoe, ya Allah?" "Keu gata dan keu umat gata." Apa itu? Itulah salat, ureueng syiek ban meutuah nyang berbahagia. Keupeue seumayang? Neujaweueb lé Allah keinginan Nabi Muhammad. Untuk umatnya Nabi Muhammad, ngak jeuet meurumpok deungon Allah lagèe Nabi meurumpok. Lagèe Nabi neumi'raj meurumpok deungon Allah. Ék jeuet bak umat, nyang pat geujaweueb lé Allah ngon seumayang. Maka sembahyang itu merupakan mi'rajul mukmin. Mi'raj geutanyoe umat manusia untuk tameurumpok deungon Allah. Nabi Muhammad meurumpok deungon Allah melalui perantaraan kenderaan burak. Tanyoe taneuk mi'raj, taneuk meurumpok deungon Allah melalui ibadah salat. Selesai masalah. Putra lom nyang keuneuk bantah. Ka. Nyoe meunoe seumayang limong, mi meutuah. Nyoe meunoe seumayang limong. Nyoe lôn bôh umpama mantong keu bayang mangat bagaih kita paham, cepat nangkap ya. Nyoe meunoe, seumayang limong boh watèe. Tanyoe tapeureulèe barang keupeue tapeugah ju bak Allah Teungku, karena perantaraan salat bunoe. Maka salat itu adalah merupakan hubungan spesial antara hamba dengan Tuhannya. Hubungan Teungku. Nyoe meunoe. Nyoe hinoe, hinoe, hinoe tanyoe manusia ya. Watèe taneuk meudoa Teungku, meulalui rinyeun nyoe ijak doa nyoe. Seumayang suboh, leuhô, asa, mugrib, isya, keuneuk iteumbôh doa nyoe troh hadarat Allah keudéh Teungku meutuah, neuteurimong lé malaikat, geujok lé bak Allah. Nyoe keunoe. Jalurnya salat. Maka geutanyoe hana tapahami lima waktu salat itu adalah hubungan istimewa kita dengan Allah yang dapat menghantarkan segala hajat, permintaan, permohonan, keluh kesah, semuanya melalui nyoe, Teungku. Sementara tanyoe suboh tan. Leuhô lagèe haba nyan, ipét lom. Asa bak keureuja han teumé woe, dak tamanoe trép. Mugrib awai bang dudoe tawoe tanyoe. Isya awai meuninggai dudoe teuma isya. Hana hubungan. Jadi kok berani tanyoe teuh tameudoa Teungku rot jalur toh taneuk ék nyoe? Ya kan aneh. Atau na ureueng meunoe, suboh na nyan, kana jalur saboh. Leuhô na, asa tan Teungku nyan asa teungoh. Asa ka kosong, eh? Watèe tameudoa, tameulakèe, "Ya Allah, neubi reuseuki," meusangkot keu bak leuhô, asa hana lé jalan. Maka jadi reuseuki hana trok-trok gob, bak leuhô sangkot, asa kosong. Ci neupeutrok mandum nyoe Teungku. Dari suboh, leuhô, asa, mugrib nyoe tu. Mai peugah gob, kana cit tinggai-tinggai, disegerakan untuk mengqadha ketinggalan Teungku. Ya tanyoe bèk jiôh hubungan dengan Allah. Semakin takubah sembahyang, hubungan kita dengan Allah semakin jiôh. Kiban taneuk meudoa? Kiban taneuk meulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala? Nyoe keuh meunoe harapan ureueng syiek ban meutuah nyang berbahagia menyangkut dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Tapeumulia dengan catatan kita ada sedikit kesadaran bahwa, "Ya Allah, lôn na tinggai seumayang, ya Allah. Berarti mantong neupeuudép lôn dalam Rajab, neubi keuseumpatan lôn, ya Allah, dan keukuatan untuk jeuet lôn qadha seumayang nyang pernah lôn tinggai." Itu manfaat geutanyoe mantong geupeuudép dalam Rajab. Na takeurjakan, na tapuasa Rajab, kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu Allah mempertemukan geutanyoe dengan buleuen mulia, yaitu buleuen Syakban. Tapeumulia Syakban. Nyoe harapan, keupeue geupeuduek nyoe mulia untuk meurumpok buleuen nyang super mulia, 14 Ramadhan. Maka dalam Rajab ada aturan main. Dalam Syakban, dalam Syakban na aturan, bak 15 neupeunan deungon nisfu, siteungoh. Nisfu Syakban, siteungoh buleuen Syakban, hinan merupakan peristiwa yang begitu sakral. Penerimaan amal ibadah manusia, putarannya, hitungannya situn. Kenapa? Karena meunyoe dalam per hari, per hari, neutung amal manusia dalam satu hari tiga waktu. Waktu beungoh, cot uroe, seupôt. Hitungan hari, hitungan minggu, Senin Hameh watée salat asar. Itu hitungan minggu. Hitungan bulan dilengkapi 12 bulan terjadinya di bulan Sya'ban pada malam nisfu. Ubena amal perbuatan manusia dikumpulkan, neuhadirkan. Watée neutung lé Allah, neuyue tuléh bak Lauhul Mahfuz. Han neutung, kembalikan. Siapa orang yang tidak diterima amal ketika malam nisfu Sya'ban? Na padum-padum boh kriteria. Yang namun ata nyoe, pakon peureulée taulang-ulang, Teungku, untuk membawa kepada kesadaran kita, masih ada peluang waktu untuk segera kita bertaubat, supaya kita dipertemukan dengan bulan mulia. Meurumpok ngon buleuen Ramadhan, maka beuna persiapan. Bék bunoe tapeugah watée na seuruan ureuëng, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam." Ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meunyoe meurasa kita orang yang beriman, pantaskah kita berbuat kerusakan? Meunyoe kita mengaku orang yang beriman, pantaskah kita berlaku syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nauzubillah. Meunyoe geutanyoe menyatakan diri sebagai orang yang beriman, pantaskah kita durhaka kepada orang tua? Pantaskah kita durhaka kepada suami? Pantaskah kita berkekalan dengan maksiat? Itu tanyakan kepada diri kita masing-masing, Ibu. Mandum geutanyoe peugah droe ureuëng meuiman, tapi ada di antara kita yang masih berlaku syirik kepada Allah. Bukankah ureuëng nyang mantong syirik kepada Allah di malam nisfu tidak diterima amal? Dan di antara yang kedua, Teungku, ureuëng nyang durhaka kepada ureuëng tuha, ureuëng syik, ureuëng-ureuëng tuha tanyoe, ayah ngon ma tanyoe, bukankah mereka juga sebelum bertaubat tidak diterima amal di malam nisfu Sya'ban? Demikian ureuëng nyang durhaka kepada suami, ureuëng nyang berkekalan dengan maksiat, ureuëng nyang berkekalan dengan berbuat dosa, belum bertaubat. Artinya amal kita tidak diterima Allah Subhanahu wa Taala. Mantong na watée. Mantong na watée berarti malam nyoe padum ka Sya'ban, neutong ju ureuëng syiek lôn. Puasa enteuk meunyoe perkiraan, meunyoe jalur Muhammadiyah, kalau saya tidak salah, di tanggal 18 uroe Rabu. Itu menurut ilmu hisab, ya, nyang kana lewat Imsakiyah, meunyoe lewat geutanyoe Nahdlatul Ulama, NU, itu jatuh pada tanggal 19, yaitu hari Kamis. Neutanyong lé droeneuh, man tanyoe Aceh, Teungku. Tanyoe lagée nyang ka geupeugah lé abu-abu droe teuh mantong. Abu geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neutetapkan barokon nyang keu lagée nyan, "Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih." Meunyoe basa Aceh, boh jok, boh blangan, teutrok taboh nan. Kiban muphom, enteuk watée di hujong Syakban taru'yah sama-sama. Memang bukan di kita. Kita kan tidak ada, peukheun hana keahlian tanyoe dalam menentukan hilal. Oh, dan kalon hilal, oh, na ketentuan derajatnya berapa derajat, Teungku. Nyan hana ileumé. Tapi jangan lupa, ulama-ulama geutanyoe di Aceh Jaya, Aceh Barat, Teungku, semuanya ada melakukan ru'yah. Na, Teungku. Na, di Lhoknga, apa lom nyoe, di Krueng Raya. Na geupeugah nyan, Teungku, geulok. Tanyoe tadeungoe teuk geupeugah lé ulama, malam nyoe ka deuh aneuk buleuen, tanyoe malam nyoe 1 Ramadhan, maka layaknya lah geutanyoe bansigom Aceh ikuti arahan para alim ulama. Man, kon jeuet tadeungoe bak TV One. TV One tu po droeneuh. TV One ata Jakarta. Man kon jeuet tadeungoe Menteri Jakarta, peue tadeungoe barosa kuota haji ka icue lom. Kuota haji icue inan, Teungku. Ureuëng hana adé peue tadeungoe, Teungku. Man jikon menteri, beutôi. Hana ureuëng tadeungoe laén, jeuet tadeungoe. Meunyoe mantong na ureuëng nyang leubeh mulia tadeungoe, peue tadeungoe eungkong nyan, eh? Hana meujeulaih. Ka nyang aneh bansa geutanyoe, Teungku, deungoe ata Menteri Agama. Menteri Agama pat icok, i Aceh. Han patéh di lôn peugah, barosa ka lheueh geubuktikan lé Allah. Ikirém dua droe ureuëng oleh Menteri Agama, Teungku, tim, apa ikheun nyan? Ala ilmu, ilmu peue nyang ka tuwoe lôn, nyang iutus keu Banda Aceh, Teungku. U Banda Aceh jak. Ideh ilhok lé awaknyan teungku. Itanyoe na ureuëng lhok droe, tapi han ideungoe ureuëng droe, ideungoe ata gob. Ijak gob ikalon di Aceh. Beuneupatéh teungku beuh, di Pulau Jawa nyan hana teumpat lhok aneuk buleuen. Karena meunyoe memang dari ideh mata uroe teungku, teumpat ilop jih pat mata uroe nyan, nyang keuh inan iteubiet buleuen. Makanya meunyoe Pulau Jawa, Pulau Jawa ideh teungku. Nyang keudeh Pulau Jawa keunoe Pulau Aceh meunoe, Seumirong meunoe, kon timu barat. Aceh ngon Jawa kon timu barat. Sirong jih. Ban cara tapeugah tau. Kok meutuji ata tiga tajak nyoe hanjeuet taleueng. Hana kaya-kaya teuka dek. Inoe barat ho nyoe? Ho? Keudeh, nyang meunoe. Ya, meunyoe timu barat. Tapi geutanyoe watée kheun timu barat teungku, nyoe timu, nyoe barat. Berarti muphom geutanyoe, Pulau Jawa hinoe, Aceh hinoe, kon. Nyoe keuh brat mumang meunyoe tapeugah teungku. Pat sit Pulau Jawa teungku, Pulau Jawa hinoe idu. Nyoe hinoe Pulau Jawa, Aceh nyang pat. Awaknyan untuk peureulée ineuk lakukan ru'yatul hilal, awaknyan payah beudôh keunoe beurangkat keunoe u Aceh, ya. Nyang aneh jih teungku, apa co geutanyoe hinoe, apa co, apa ideh Jawa, ijak keunoe u Aceh, ya aneuk buleuen. Deuh aneuk buleuen, iwoe apa Jawa nyoe keudeh u Jawa, ipeugah pengumuman, i apa Aceh geutanyoe deungoe ata jih peugah, peugah han ta-eu keudroe teuh. Mangkan do suap bangai. Ka dia peugah nyoe dige gob. Mai dige, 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 ka tapeugah, tapeugah aju tanyoe ka. Itanyoe droe di empat ulama, droe tu ureuëng eu ulama tanyoe dumpeue na iéleumé bak ulama geutanyoe. Kon peudeh deungoe ata gob teungku. Ata droe tu, maka jih ku yakin Aceh han merdeka-merdeka nyang keu wab nyan thang. Entah bab puasa mantong deungoe haba Jakarta. Padahai dumpeue jih tatentukan keudroe teuh apa yang kurang di Aceh, dumpeue keahlian, dumpeue carông ureuëng Aceh teungku meutuah. Tapi nyang keu tanyoe hana saling percaya antara satu, sabe keudroe teuh hana saling percaya. Seharusnya tanyoe yang diajarkan agama, seharusnya tanyoe sabe keudroe kan saling menutupi kekurangan. Itu seharusnya supaya bisa membangkitkan kualitas. Watée kalon iko, hayeue awaknyan mandum kompak dah, iseutôt droe, hai seutôt gob. Itu karakter Aceh. Nyan peureulée tabangkitkan kembali, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Tapi intinya, dalam penentuan awal Ramadan, bék na paki dan saling menuduh yang tidak-tidak baik. Gob ideh icok ka keu icok lagée iéleumé droe. Ideh icok ju uroe Rabu ka keu lagée iéleumé droe. Contoh lagée kejadian di Aceh Barat. Awai 2 uroe, awai 3 uroe. Dalam iéleumé tanyoe meunoe tateumé, tapi gob meunan di amal, tidak boleh saling menuduh dan menuding, apalagi mengejek. Masing-masing na ketentuan. Kita di sini dididik untuk bisa saling menghormati dan saling menghargai keputusan masing-masing iéleumé. Bék saling menuduh teungku. Kaseb. Kericuhan, keretakan, keributan yang ada di Aceh, kaseb ubé nyang ka lheueh talewati, ukeue nyoe bék na lé. Oh, masalah ideh awai, imuroe raya awai, ka terserah. Tapi harapan kita bersama, lôn meunyoe menurut sudut pandang lôn pribadi ya, kali nyoe puasa hana tiga teungku, tapi uroe raya tiga. Nyan menurut keyakinan lôn, untuk thon nyoe, tanyoe puasa hana tiga, tapi uroe raya tiga. Yang penting bék karu dan bék gabuk. Dan harapan kita bersama, nanti kita lihat bagaimana tuntunan agama geutanyoe sambut dan mengakhiri Ramadan. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, persiapan demi persiapan. Oh, watée takalon persiapan yang di, apa, tertulis ketentuan dalam bulan Syakban nyoe, banyak sekali yang perlu kita perbaiki, Umi. Le that. Yang pertama di dalamnya berbicara tentang syirik. Nyan meunyoe hana geuteurimong amal lom, yaitu lam Syakban, bagaimana bisa geutanyoe punya harapan yang begitu besar untuk menyambut bulan kemuliaan? Nyoe ilée taselesaikan. Oh, geutanyoe mantong na ureuëng nyan taseuôt mak ngon gasa. Ureuëng syiek bak meutuah. Geukheun durhaka kepada orang tua, yang paling tinggi derajat durhaka tu, nyoe kepada adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, tolong kalian dengar baik-baik ya. Ureuëng syiek nyan ladang syurga. Ridha Rabbi wa ridal walidaini wa suktuhu fi suktihima. Ridhanya Allah itu sangat terkait, Teungku, dengan ridhanya orang tua. Wa suktuhu fi suktihima, juga Kemurkaannya Allah itu tergantung murkanya orang tua. Beungéh ma, nyan Allah ka beungéh. Ha? Maka jih meunyoe geutanyoe peureulée ngon ureuëng syik beuromantis teungku, nyoe harapan geutanyoe bersama hana treb lé, yang perlu kita hadapi nantinya adalah uroe mak meugang. Bék sampai durhaka pertama geutanyoe, yaitu gara-gara membiarkan, itu, menelantarkan, membiarkan orang tua kita dalam kesendirian, bahkan kita sampai tidak perlu, hana peureulée teupeue teungku. Apakah dia sudah makan, peue na eungkôt sie, peue na péng, na ngon gubloe alat-alat sie, hana peureulée teupeue. Nyoe le that keujadian di teungoh-teungoh masyarakat uroe nyoe. Droeneuh para pemuda, droeneuh nyang muda-mudi, di mana pun kalian berada, apakah dalam perantauan, ingatlah, kita masih punya orang tua. Nyang mantong-mantong ureuëng syik, hai adoe, syahra, aduen lôn bak meutuwah di mana pun kalian berada. Ketika posisi kita dalam perantauan, oh jeuet tawoe, woe meutuwah. Woe, uroe mak meugang jak peuseunang até ureuëng syik. Walau hana le eungkôt sie tabloe teungku saboh tumpôk, tapi bisa membuat senyum kebahagiaan pada wajah orang tua kita. Inilah mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Uroe gét, buleuen gét, uroe mak meugang. Neusi bayangkan tanyoe hana saboh na teungku. Hana saboh na tanyoe dari keluarga di bawah, rata-rata di bawah garis kemiskinan ni, ya. Oh, ini contoh, ya. Tanyoe aneuk ka tajak meurantau. Mak tanyoe tinggai sidroe i rumoh. Hana saboh na. Uroe mak meugang geuduek ikeue pintoe rumoh. Ya Allah. Teumentong lakoe lôn jameun, ya Allah. Beuklam laju ka geujok péng, uroe nyoe lôn hana peureulée lôn preh péng, ya Allah. Uroe nyoe beungoh ka jeuet lôn jak lôn mita eungkôt sie dua aneuk. Lôn tagun, lôn pajoh ngon awak nyoe, ngon ayah awak nyoe. Tapi ketika lakoe lôn ka geuwoe bak Allah, uroe nyoe aneuk lôn sendiri han teuingat keu lôn, ya Allah. Bék sampai nyoe keujadian, ureuëng syik lôn. Peue jeuet neupeugah meunan teungku? Karena na keujadian teungku, maka tanyoe peugah. Bék sampai ureuëng syik geutanyoe tinggai seumata wayang, apakah di pihak ibu atau di pihak ayah, jangan biarkan air mata mereka berlinang di hari kebahagiaan. Uroe mak meugang nyan uroe bahagia. Apalagi orang tua kita ya, seorang ibu ya, nyan mak tanyoe, nyan mak tanyoe, nyan neupatéh adoe lôn. Walau sie unta neubloe, meunyoe aneuk hana meusapat teungku han meurasa geupajoh, nyan ureuëng syik. Maka bék sampai taundang durhaka. Di awal Ramadan nyoe ka durhaka keu ma ngon keu yah. Atau nan nyang model laén lom teungku. Na model aneuk muda, bak peutimang boh até peurumoh. Jeuet durhaka ngon ma, peutimang teuh inong-inong catok brok nyoe. Peurumoh ipeutimang ngon abéh leumbut, bloe ngon pot lom. Ma didih ham teumé pakoe. Nyoe sering that keujadian teungku. Bék that neupeupermaisuri peurumoh, meunyoe jeuet keu pembantu ma teuh. Nyoe neugaréh. Keu peurumoh teuh lagée putroe di raja keudeh. Di mak didih lagée pembantu dalam istana raja. Bék teungku. Inong meunyoe brat that itam geutanyoe agam, hai bi jak jok nyoe, hai bi jak jok. Ikoh gaséh sayang teungku ngon mak, nyan inong lagée nyan teungku, meunyoe na lagée banjir baroesa neuseudeukah keu ié ju keudeh. Hanjeuet pakai inong-inong model meunan teungku nyan. Jak batasi hubungan kasih sayang kita, geutanyoe aneuk agam nyoe, aneuk agam tanggong jaweueb ma teuh nyan. Nyang geupeutanggong lé Allah keupada aneuk agam. Bék tasia-siakan, jangan biarkan air mata mereka berlinang pada hari kebahagiaan uroe mak meugang. Takheun bak peurumoh teuh, tawoe bak mak yak. Man singoh hanjeuet, jinoe tawoe bak mak yak. Mak lôn sampai gurôk ie mata, harapan cit bak lôn saboh. Man kon droen sidroe, abang droen ka na, abang lôn hana péng, nyang na bak lôn, ka tem woe pun han nikah. Ka ilôn han kutem woe, meunyoe han katem woe, bék lé kawoe seulama jih, inoe ka sangat sampai maté beukreueh beukeumah keunan. Kawoe keudeh. Nyan adoe agam hai jeuet, hai jeuet. Agam pih lagée lintah keunan bakong nyan model. Kota sipak agam-agam lam krueng. Han teuingat ma geuh jameun kiban, watée geumeungandong nyang luar biasa ureuëng syik lôn. Jangan biarkan. Inong nyan teungku hana lé ngon jih uroe nyoe, bék singoh, siateuk na ureuëng laén, beuneupeutih. Tapi ma nyan teungku, keutika ka geuwoe bak Allah, kiamat donya, ie mata darah hana ngon gantoe ma nyan. Melainkan tajak keudeh bak kuburan tiak klik tu. Lôn jeuet peugah meunoe pakon, ureuëng syik lôn ka geuwoe bak Allah teungku. Watée lôn luapkan gaséh sayang uroe nyoe teungku hana pat lé. Na takheun mak tuan, nyang namun keu mak droe ka leubeh teungku, leubeh teuingat maksudnya. Karena ibu yang mengandungkan kita. Setidaknya na tutôp ngon mak tuan bacut, na mak tuan. Nyoe meunyoe teukeudi mak tuan pih tan lé, mak droe tan lé, yah tuan hana lé, yah droe hana lé, hana lé ureuëng gaséh teungku. Ho taneuk jak. Paléng-paléng nyang keu ureuëng-ureuëng nyang sayang geutanyoe, Aneuk lôn, sang hana tatu'oh bahagia Teungku na ureuëng kheun aneuk geutanyoe. Kaba hana lé ureuëng hôi aneuk. Maka nyoe kesempatan nyoe bèk neusia-siakan. Status kita jaga dengan baik, bahagiakan orang tua supaya status kita itu kembali daripada durhaka kepada anak yang mendapat ridha daripada Allah dan kedua orang tuanya. Itulah harapan kita. Yang selanjutnya, istri yang durhaka kepada suami itu. Toh contoh durhaka kepada suami. Nyan teuntèe meurah meunyoe teumé péng lam dompet nyan, nyan hareuem Teungku. Nyoe. Kiban cara beuhaleue Teungku. Neujak lah neujak lakèe idin bak nyan. Watèe-watèe karab-karab Teungku mak meugang kan. Neupeugah i-i. Teuh dua keurija. Ayah, neupeumeu'ah lôn. Beuna klik-klik di baju jih, filem nyang penting. Tanyong lé lakoe tanyoe, peue lé kan lakèe-lakèe meu'ah nyoe kan klik-klik. Na sering gadôh-gadôh péng droeneuh barakon. Hai sering, ku kan asai tinggai dompet nyan, teuka kutik luweue tinggai dompet, teuka kucok péng nyan teutap mubah angka ku. Biasa na tinggai, oh, 500, 700, teuka kucok 150 tinggai. Nyan péng nyan hana kutunai geunteut cok keu lé lakoe. Nyang keu geunteut nyoe cok. Nyoe kulakèe meu'ah bak droeneuh, meukilan aku deungoe dakwah, ureueng kuputéh nyan durhaka lôn, teuka kucok péng droeneuh nyang hareuem kupajoh beulah. Oh, hai nong, pajan ka jeuet keu tuyul. Nyan tapi umi, walaupun haba tamayang tapeugah haba malam nyoe, tapi nyan nyoe hana lakèe idin keu teutap hareuem neupajoh nyan. Tapi Teungku kok krit péng beulanja hantom geujok. Hantom geujok péng beulanja gobnyan i rumoh pulang puléh, teutap hareuem pajoh. Hanjeuet cok péng lakoe meunyoe hana idin. Masalah gobnyan hana geujok péng beulanja, geutanggong singoh, desya droe geuh, biaya desya hana geupeunuhi nafakah lam keuluwarga. Uroe nyoe fenomena nyoe luar biasa. Di Aceh, oh, luar biasa that nyoe. Ha, untuk geubloe buntot, untuk geujak bloe chip nyan, idéh guwéng, judi nèk gidéh, na péng, geubeulanja i rumoh hana péng. Na, oh, agam-agam model meunan ku. Walaupun hana le Teungku. Nyang meunan, na sidroe dua. Tapi atra nyan mandum Teungku diperhitungkan singoh di akhirat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kon mudah-mudah Teungku. Memang agama meunyoe kita paham, kita mau menjalaninya, memang mudah. Tapi ketika geutanyoe tapeujeuet-peujeuet Teungku, memudah-mudahkan, maka akan jadi masalah dan malapetaka. Nauzubillah. Ureueng inong ngon suami, su bèk meulengkeng. Makna meulengkeng tu, bèk merasa diri lebih berkuasa. Sang-sang tanyoe takuasai ureueng inong. Maka su beuleubeh rayeuk. Nyan Teungku durhaka nyan ketika geutanyoe watèe geuwoe suami dengan nada nyang agak tinggi, nyan ka durhaka. Hana peureulèe neujak carôt suami keudéh. Su droeneuh melebihi daripada suara suami, nyan ka durhaka, teuntang nyan ka durhaka. Nyan bèk lé tapeugah ngon peue laén ilèe. Maka status suami dengan istri Teungku seharusnya kita ciptakanlah hubungan yang romantis tanpa ada kalimat-kalimat kotor dan kasar. Hana peureulèe tanyan gua. Dikalon ipat dalam keluarga Nabi, bagaimana diajarkan oleh Rasulullah, bagaimana menantu, bagaimana anak, bagaimana cucunya Rasulullah. Mandum adab. Hana taeu dalam keluarga Nabi yang memang mengeluarkan kalimat-kalimat kasar. Hana tu. Bukankah ini sebagai contoh tauladan? Allah yang tegaskan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyoe pat contoh tauladan. Maka tugas istri adalah ketika suami hana péng, beutatu'oh maklum. Oh, kali nyoe puasa nyoe hana péng. Takheun bak suami, ubé-bé na. Mai tanyoe eunteuk teuh tapajoh, oh, sawo eunteuk tacroh boh-boh manok. Meungkot masen pih jeuet. Bu meunan. Bèk tabandingkan ngon gob. Nyan tu tugas istri, tugas suami. Meunyoe na péng, jok u rumoh neuku meutuah. Walaupun hana le-le tajok dua aneuk, tapeugah bak peurumoh, tolong dikondisikan keuangan keluarga. Beu peureulèe neubeulanja. Ureueng inong pih kadang-kadang teungku hana meujan-jan COD tiep uroe trok. Droeneuh COD kamoe agam meucungke, ha, tinggai droeneuh. Tiep uroe na ijak paket, ya bang paket nyan pih cukôp meulangganan ngon peurumoh keudéh, ha, geutat can lé. Kon hanjeuet beulanja jeuet, ubé keupeuntengan, ya. Kadang-kadang ada satu dua kebutuhan dalam rumah tangga yang memang harganya agak miring, apa salahnya? Tapi kondisikan dengan keuangan suami atau keuangan keluarga supaya bèk timbul keributan. Inilah harapan. Selanjutnya, Teungku, ureueng-ureueng eunteuk nyang perlu kita segerakan taubat untuk menghadapi mak meugang dan puasa pertama sebelum ata nyoe trok, Uroe nyoe takondisikan, kita siapkan itu ureuëng nyang mantong berkekalan deungon maksiat. Mantong berkekalan deungon judi-judi online nyan, ka jeuet simpan syara meutuah. Piôh, kadang-kadang memang Ramadan ini nantinya menjadi pintu awal kita untuk bisa berhenti daripada kemaksiatan. Kadang-kadang soe harapan geutanyoe bersama. Makanya, ya Allah, nyoe Ramadan nikeue, ya Allah, mulia. Nyoe demi agama, ya Allah, demi Ramadan, demi nyoe, demi jih. Lôn kubah ata nyoe. Bék lé. Judi tinggalkan, narkoba tinggalkan, sabu dan lain sebagainya, kurir atau apa saja yang berkaitan dengan yang haram, tinggalkan. Leubeh-leubeh lom Teungku, kezaliman-kezaliman yang berlaku dalam masyarakat. Bék rôh geutanyoe perangkat-perangkat desa. Bék rôh keterlibatan geutanyoe ureuëng nyang na wewenang lam gampông. Péng koperasi na inoe. Koperasi Merah Putih na, dum neupeugah. Peugét laju bangunan ubé-bé raya, tuléh laju Koperasi Merah Putih, kebanggaan Aceh. Beréh. Lôn na kupeugah lé, kupeugah, "Ya Allah, lam Ramadan yok-yok Aceh nyoe bubrak tiga." Bubrak tiga. Bai teupeue droe. Bloe tanoh-tanoh hibah. Tanah ini dihibah untuk Koperasi Merah Putih. Peugét laju Teungku, neueu dikuasai lom Aceh. Tanoh Blang Padang ipah hana jeulaih uroe nyoe keu cungke-cungke lom. Hana puléh-puléh bangai nyoe. Uroe nyoe ngon péng koperasi nyan ka abéh teungeut ureuëng tu. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng carông, tinggalkan tu. Kok bahaya nyan, nyan dosa riba, neupatéh, neupeugah lé Rasulullah, neuingat singoh neupeugah, sama rata ureuëng lam nanggroe akan iteumé sama pajoh riba mandum. Na sidroe dua nyang han tem, han geupajoh langsong, percikan riba tetap kalian rasakan. Nyoe that teujalok lôn keu kali nyoe. Jelas that, kullu qardin jarra manfaatan. Ketika ada satu hutang piutang yang di dalam hutang itu mengalir manfaat, Teungku, fahuwa haram. Hareuem. 73 boh, 72 boh dosa riba paling ringan. Lagée tameuzina ngon ma, nauzubillah. Peue taulang ata that. Beuôt bak tapeugah masalah nyan, Teungku. Ha? Ot nyan kan hana ureuëng teupeue, mandum ureuëng teupeue. Lagée MBG uroe nyoe cit. MBG nyan. Cit jikuk deungoe nan ka icah ko. Nyan na baroesa na reuncana peugah lom ya MBG, Ramadan itu tidak dihentikan. Bék ka hentikan, juga peugét nek-nek ka juga han kutot moto-moto likée ka cieun nan ku singoh. Haba-haba pungo. Itu kan untuk orang lansia yang tidak diperbolehkan untuk berpuasa, Ustaz. Kan boleh kita salurkan MBG. Bék ka minta ampeuen teungku inan. Gara-gara awak kah bék macet buet gaji tetap jalan, MBG puasa-puasa hana kehormati, tidak menghormati datangnya bulan suci Ramadan, bertentangan dengan Islam. Bék ka peugét nek-nek inan. Man, MBG, boleh kalian salurkan setidaknya untuk sahur. Apalagi di dayah-dayah ramé. Nyan yang lôn support ya, yang kita dukung proses atau MBG di Ramadan, jeuet disalurkan, tapi di dayah-dayah jok. Sikula, kalau bisa di Menteri Pendidikan, kita apakan, kita usul, Ramadan hentikan sekolah. Peupré aneuk miet, tapeubiasa untuk ipuasa beupunoh, bék na lé puasa sikhan uroe. Kan jeuet tabangun ata nyoe keumbali dalam nuansa Aceh. Apakah, oh, meunyoe MBG Teungku tajok keu makan sahur, tolong dijaga dengan baik Teungku. Dijaga. Oh, masalah nyoe keu ureuëng nyang pajoh bu sahur mantong MBG nyoe. Jeuet, jeuet. Tapi bék na ya edarkan singoh nyoe alasan nyoe aneuk miet nyoe, aneuk miet nyoe cék nyoe Teungku hana peue-peue nyoe sabab aneuk miet. Dari manyak tapeurunoe nyang gét, bék neupeurunoe nyang kurang aja dari manyak. Meunyoe lagée tanyoe uroe nyoe Teungku, puasa sikhan uroe mantong nyak, nyan phon kon ka neupeurunoe bangai bak aneuk. Hanjeuet kheun puasa sikhan uroe, karena dalam Islam hana puasa sikhan uroe, puasa siuroe. Puasa siuroe, walau han ék puasa jeuet ibuka sikhan uroe, tapi hanjeuet ngon kalimat, "Adik besok puasa ya, puasa setengah hari saja." Ipike jih memang jeuet Teungku, maka jih sampai tuha na puasa sikhan uroe uroe nyoe. Nyan dari nek jameun nyan. Hanjeuet lagée nyan. MBG tolong kita kawal bersama ya. Kon hana galak teuh program nyan Teungku. Bukan kita tidak suka. Gét. Program idéh ya teuh gét kadang-kadang. Apalagi kita kan punya keyakinan kan. Iyup nyoe menyeleweng di ya tanyoe. Apalagi kalau kita lihat daripada, kan ada pemberitaan ya, walaupun sang kon di Aceh kon. Ada MBG, keracunan MBG lah, kan, ada penyalahgunaan dana MBG lah, itu bukan di Aceh, kon di Aceh. Kok kadang di langét keutujoh hana tateupeue tanyoe. Ya, maka tameulakée bak Allah, maksud jih bék. Masalah MBG nyan, nyoe sigoe teuk untuk buka puasa. Di dayah kok le ureuëng kalut. Di dayah kok le ureuëng sulok. Meunyoe memang proses, yaitu penyaluran MBG itu harus tetap berlangsung, supaya eunteuk hai droe neupi gaji hana ikoh, karena gaji ngeri that nunggu. Nyoe neupreh ukeue perangkat-perangkat gampông nunggu ilakée idin saboh-saboh hana patéh neueu, karena eunteuk nyoe péng dana-dana gampông ikoh. Ikoh nunggu, ngon ka hana péng lé, gaji-gaji perangkat ikoh. Perangkat hana peuduek lé, neupatéh keu bak droe ku hana duek lé nyang perangkat. Keu lé perangkat keu ulôn keu idin. Keu lé wayah ho neujak hana keunoe piôh. Padahai kon keuneuk calon keu MBG, MBG beurea gaji teungku. Eunteuk neueu tameulakée bubek kan, hai tameulakée adak nyoe pi bèk jumpa gob neueu mantong. Payah teubiet inoe bloh keudeh beurea gaji. Kon hana seunang. Geutanyoe cit peureulée teungku beuna lapangan-lapangan kerja yang bisa mengurangi angka pengangguran untuk Aceh. Itu harapan kita. Tapi mudah-mudahan kalau udah dikasih kesempatan, jagalah. Jangan kalian khianati. Ha, bèk neucok kesempatan, bèk neucok keuntungan. Leubeh-leubeh uroe nyoe yang terarah kepada rumah huntara. Ini tolong dikawal. Bèk lé na kejadian korupsi, bèk na lé kejadian jak pajoh krike bak rumoh huntara. Nyoe harapan, bukan tuduhan. Keyakinan kita jangan nanti membuka peluang untuk bisa korupsi lom. Nauzubillah. Ya, tanyoe ureueng syiek lôn. Bèk lé galak lah pajoh hareuem nyan. Kiban cara lé, buleuen-buleuen mulia di depan. Uroe nyoe profesi pajoh hareuem teungku gohlom gadôh. Buleuen suci pajoh hareuem. Cocok. Phon kon ju ka salah haba nyan. Menghadapi bulan suci dengan profesi makan haram. Hana cocok, mesti tapeugah iklan teungku beureutoh TV nyan. Pak jik kubu dia. Bèk lé, nyang ka, ka keuh, nyang goh bèk lé teungku meutuah. Ka lheueh pernah geutanyoe, yaitu namanya kita manusia kan, na meusireuk tiga sapo, na kekurangan itu mesti kita akui. Yang namun kan bukan selalu kita berada pada ketetapan yang sama. Hinan yue berkekalan hinan, tapi hijrahlah. Kita kan harus cepat sadar, karena kan dalam agama meunoe, orang yang baik itu bukan orang yang tidak pernah berbuat dosa. Nyan garéh nyan. Orang yang baik bukan yang tidak pernah berbuat dosa. Lalu apakah orang baik itu yang sering berbuat dosa? Itu juga bukan. Nyang nyoe kalimat meunoe. Kullu bani Adam khatta'un. Tiep-tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. Wa khairul khatta'inat tawwabun. Ya, sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan segera kembali di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, orang baik, dia pernah melakukan dosa, namun cepat sadar dan segera bertaubat di jalan Allah. Itulah orang baik. Kenapa? Karena kullu bani Adam, tiap-tiap anak keturunan Adam itu berdosa, neupeugah Nabi. Artinya, hana di antara geutanyoe nyang hana desya. Kalau mau diillakan, illa Rasul, Nabi ya wa Rasulah, Nabi dan Rasul. Yang lain, mandum desya, dan lôn saban. Maka sebaik-baik orang yang pernah melakukan dosa segera sadar dan segera kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, ureueng syiek lôn, kepada gurée-gurée kamoe, nyoe teuk watée itamong buleuen suci Ramadan, adik-adik kamoe yang merupakan santri di dalam dayah yang mulia nyoe, meunyoe memang hai neukontrol, tidak bisa menjaga, yaitu tidak bisa mengkondisikan diri kalian di tengah masyarakat, harapan kita, meunyoe jeuet bèk neuwoe adoe, bèk. Bah neumeuneutap hinoe lam dayah meutuwah nyoe mantong. Pulom hinoe na sistem suluk teungku, ya, na khalut umpama atau lain sebagainya. Hinoe mantong. Neusalat tarawih hinoe mantong. Kadang meunyoe neuteubiet lam masyarakat teungku, takot terpengaruh. Ilôn sabe na lôn sampaikan lewat pidato menyambut Ramadan. Aneuk-aneuk dayah nyang ka woe u rumoh, momentum menyambut Ramadan, libur di dayah, mereka kembali ke rumah. Coba perhatikan ketika malam Ramadan, aneuk-aneuk miet dayah nyang ka woe u gampông, na lam lasah peue hana, ci peurasa that. Hana. Alasan mereka apa? Alah, beurokon ka lam dayah ka hék teuh, nyoe teuh kan pane na tatabé seumayang teuh. Ka. Seharus jih ngon na geutanyoe dari dayah itu menjadi motivasi dan daya tarik bagi masyarakat untuk bisa lebih ada kepercayaan masyarakat. Taeu aneuk gob galak di keudeh. Awak kah kajak nyang hai meunasah, awak nyoe dipat na abang kah, na aneuk kumu dipat woe dayah, awak nyoe lam meunasah. Nyang keu hana. Na sidroe dua meunyoe na ipakèk keu bileue untuk baca-baca seulaweuet lam tarawih. Nyang keu nyan na. Na ipakèk keu imum. Maka sering kita sarankan kepada perangkat-perangkat desa, keuchik, imum dan tuha peuet, tuha lapan lah. Watèe neupeugah-peugah rapat, rapat untuk menyambut Ramadan, Neulibatkan gurée-gurée nyang na, aneuk-aneuk geutanyoe nyang woe dari dayah, libatkan mereka. Untuk apa? Yang pertama, melatih keberanian mereka. Yang kedua, kita sudah menyiapkan kader untuk ke depan. Bahwa han sabe-sabe teungku, imum uroe nyoe pane mungken udeb sabe teuma. Setidak jih watée tiba-tiba eunteuk kreueh imum nyoe, kana imum laén payah leumiek. Nyang meunan payah teuingat. Bék tanyoe watée mantong imum nyoe, han jeuet imum jéh. Watée sakét ciret imum nyoe, han item imum kreueh ék jéh, han item. Maka jih sigohlom sakét nyoe peugah persiapan laén, dan harapan nyoe meunoe cit kan. Nyoe gurée-gurée lôn lakée meu'ah. Tanyoe meunyoe ka peucaya yue dong imum taraweh, bék tajam that. Bék. Nyoe ladôm sakai peucaya nyoe tatakat teungku lagée Rossi balap Honda tadi. Hanjeuet, hanjeuet tajam-tajam that. Meunoe beu teuk, hai teuk meunyoe salah neupeugah kan. Hai tanyoe ileumé teungku. Ilôn pih kureueng cit serba kekurangan dalam hal ileumé agama. Kadang paih neupeugah droeneuh teuk na sumber-sumber nyang ata lôn peugah hana, nyang na cit bak droe, wajéb lôn meurunoe bak droeneuh. Le that geutanyoe uroe nyoe teuntang imum teungku doa iftitah hana baca lé. Hana lé baca doa iftitah teungku. Peureulée keu tajam seumayang. Meunyoe teulat takot hai undang lé singoh. Ka bateue amplop nyang pinah pikeran tanyoe bacut. Nyan reuloh keudée, reuloh keudée meunyoe lagée nyan aturan teungku. Tetap salat itu diawali dengan iftitah. Man teungku bék treb that na cara. Na. Iftitah bék neubaca peunoh, neubaca siteungoh. Na riwayat. Oh na teungku. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Santai mantong, hana peureulée karat-karat. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Hana peureulée karat. Keuneuk awak nyoe watée idong imum teungku cukôp paloe. Ilôn watée lôn kalon awak nyoe teungku peue kai meulomba-lomba. Sehingga watée awai lheueh na taraweh di Aceh nyang cukôp lucu, taraweh di Aceh. Poh sikureueng 23 rakaat ka lheueh witir. Peue seumayang nyan? Isya poh 8, poh sikureueng ka lheueh witir. Hana patéh lôn peugah. Maka watée iwoe ureuëng teungku, watée iwoe ureuëng, ilôn lôn jeuet kheun. Pak olahraga kak. Pane seumayang nyan poh sikureueng teungku, kiban keu seumayang nyan. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang di dayah nyoe kalau dipersilakan teungku, jangan ikuti modern, jangan ikuti kemauannya tergantung dengan kondisi tempat teungku. Awak nyoe meunyoe teulat hai tem seumayang, meunyoe hai tem seumayang, ya Allah, ya ih, beude mandum. Nyoe kiban cit lagée keubiasaan nyang ka tapeubuet tanyoe. Bék tamé keumauan awak nyoe. Ngon na tanyoe beujeuet taba awak nyan lagée keuteuntuan nyang ka tabeuet lé geutanyoe. Nyan barô beutôi. Nyoe pantang dipersilakan. Engko, malam nyoe bantu kamoe ka, keucan tai tanyoe. Barokon pih hantai yue. Mulai teutat-teutat. Nyan imum lôn nyoe, nyoe lôn pingat biôh kan. Tanyoe nyang ka peucaya ipeudong keu imum teungku neungieng-ngieng jamaah lah. Jamaah dikeue pih ureuëng-ureuëng ka 72, 73, 74, 75 di umu kan. Tanyoe nyoe barô 40 teungku mantong teuga teuh. Ilikot ureuëng ka sakét makét nyan, nyan payah neuseumiké biôh. Bék pike untuk keupeuntengan droe. Azan lagée nyan cit. Deuh adék-adék geutanyoe nyang jago-jago nyang suara masih jih teungku mantong tarék. Ureuëng nyan pakai. Apakah di meunasah, di masjid, di mana saja, meunyoe i dayah cit cukôp groe teungku. I dayah. Pulom meunyoe i dayah tapeudong taraweh, ya. Cit seumangat keudroe. Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Seumangat ureuëng deungoe meunyoe. Maka jih lôn sering dalam pidato menyambut Ramadan, lôn peugah nyang tuha-tuha dan meujimen beudai keue, nyang keu nyoe gara-gara. Kon hana galak keu droeneuh Abu, kon hana galak keu droeneuh. Teuk kamoe teuh tuha keu lagée droeneuh cit, hai kamoe meulakée uroe malam bék lagée droeneuh, nyan tapi kamoe meulakée. Hai meunyoe tapi-tapi tuha teungku, tapi-tapi tuha di nan, meuneupatéh lôn, neupike na ureuëng seumayang teungku, igob nyang ka trok ijak ya Allah, meuneupatéh droe ku. Meunyoe tapi-tapi tuha di nan, nyang azan, ka teuh azan. Lagée ureuëng beureusen, peue geupeugah haba, hana tateupeue. Na ureuëng nyang leupah gabu memang gagap bacut bagai nyang geuyue azan, "Allahu Akbar." Nyan beuna patéh lôn ku, ureuëng deungoe, "Peue su lé, gét su lunceng masa." Na nyang model tarikan suaranya memang agak lumoh ureuëng ka tuha. Allah. Lagée keuneuk-keuneuk kiamat meunan tu. Nyan boh ci neupiké dak, boh ci neupiké. Meunyoe teukeudi lagée nyan azan ku, gob teungoh buka puasa idéh, neupiké galak raya yak sapat droe keudéh. Pulom nyang lheueh seumayang mugreb, ureuëng teungku ka lheueh buka puasa, lheueh seumayang mugreb, deungon pajoh-pajoh makanan keudroe kan. Kan ka geupeuudeb pengajian nyang di meunasah masjid nyan, ka udeb pengajian mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Ka udeb beuet mandum. Nyan dia ka sibuk, ah. Nyang peusaneut teuleuko, murineng, nyang segala macam tu. Karena panggilan. Watée ureuëng keuneuk beurangkat geuh, apakah di masjid atau di meunasah dan lain sebagainya kan? Watée keuneuk beurangkat teungku, mulai teudeungoe suara azan model-model lagée thon 90. Allahu Akbar, Allahu. Antara jadeh ngon hana jadeh. Ureuëng watée geuteubiet teungku watée keuneuk jak. Hana hi lagée keuneuk udeb tang meunasah. Atau ureuëng ka trok bak pintoe meunasah tu, bak keuneuk tamong. Ah, kée lagée-lagée nyan. Paléng-paléng kée lagée hana jadi seumayang. Woe kée tang kon seumayang inan dalam. Peucit that teuk na fardu kifayah dalam. Ureuëng kadang-kadang meuninggai mandum meusapat tu. Makajih kon meunan, kon meunan, ya. Sabab meunyoe lambat nyan masalah teungku, lambat nyan masalah. Meusti teukeudi imum, imum, maaf ya, maaf, ya. Bék teusinggung droeneuh. Kadang imum teungku memang ka laéh that. Gobnyan nyang na dan gobnyan nyang tem. Gobnyan tapeudong keu imum. Na aneuk miet muda teungku, awak nyoe ka tinggai pipik rukok. Ideungoe azan ka hana can, ikot lé ngon, seumayang, eh? Seumayang tarawih hai. Kadang tarawih ukeue hana lé umu nyoe. Mampat teuseumayang. Inan yum lasahan. Kiboh imum kadang meuninggai. Asai gobnyan dai imum, jadeh han jadeh. Ki sering that kuikot gobnyan. Makajih ka bari bawa ku. Uneuk jak keudeh jiôh that. Ipeugah kata peuramé bak teumpat gob. Teumpat droe that hana jeulaih imum. Alah seumayang yum keudeh hai. Kadang kudeungoe pengumuman pih bunoe nyang seumayang tarawih peugah ibi MBG tu ya. Taseumayang ju kadang hai, hana paih taseumayang tu, hai meurumpok pun-pun teungku ni ka jeuet. Jak doa nyoe tu. Watée tamong lam meunasah, mulai teuh teungku imum. Oh. Oh. Hai ureuëng ka tuha. Allah. Keu lé awak nyoe, ngon lôn peugah. Ka lheueh kupeugah bék kah kle ureuëng ka paksa keu nyang model lagée nyang imum, peue tapreh, tapreh pengumuman. Ka lah kadang nyoe ilée hana peue, hana peue kadang nyoe ilée. Watée ka jadeh teungku, Allah. Watée uak, watée awak nyoe, nyang ka hana mampu sapeue keu. Kapreh, kapreh, satu, meunyoe ka bar, berarti taikot. Meunyoe hana bar, tateubiet. Rupanya bar nyan ujong teungku lagée ureuëng pingkom gutée. Aku. Ka keuh nyoe ikot ju teungku. Watée leupah ikot, leupah ikot nyoe nyang le that meuramah. Ka leupah ikot. Meunyoe gohlom tatakbi likot bunoe, jeuet takheun, ya woe ya. Nyoe ka leupah tatakbi teungku. Fatihah ka gohlom tadeungoe teungku. Ban tadeungoe Fatihah, geutanyoe ka lheueh taseumayang. Ka lheueh tatakbi, ka lheueh taiftitah mandum. Tadeungoe teuk Fatihah ka nyan. Bismillah. Keu lé awak nyoe. Nyan awak nyoe tinggai baca iftitah. Ipiôh iftitah, ikheun bangon. Engkau lôn kupeugah bak kleueng. Nyan lagée-lagée nyang geupeudeh keu, nyan ka, nyoe insya lagée nyan. Nyan poh 11.30. Taraweh poh padum, 3.30 tawoe. Keu lé ngon meukiban nyoe teupeugah teuma ka saba-saba. Ikei han kusaba. Meunyoe ka teungoh lam seumayang, pane seumayang teungoh tapeugah haba teungoh nyoe. Meukiban cara, ikei teungoh rukuk teungoh kuplueng. Ikei ngon bunoe tinggai kumpeuen, ikei lé ngon, mah hana ya bi MBG, ijok keumai hana kupu ku ikei. Nyoe model seumayang lagée nyoe, pajan tarukuk, pajan ta-iktidal, pajan tasujud, pajan lheueh nyoe kudeng beukah, pajan lheueh. Kan tok gara-gara MBG pungo nyan keu seumayang nyoe. Nyoe nyang pep-pep hanjeuet kubu teungku. Nyan dub nan lambat na ureuëng protes. Mam kiban teungku beutajam. Bék tajam that. Nyan tajam pih meumasalah. Ngon soe masalah? Hai ngon ureuëng nyang ka keunong peunyakét rematik, asam urat, kolesterol, nyang ka keunong wayan. Maka jih gagoe teupersilakan jeuet keu imum kan, bék tajam-tajam that. Teuka tadong ukeue tanyoe gurée, mah gurée. Bék langsong tatumo. Watée peudong keu imum. Kiban cit teungku? Seutiur lé. Wait. Taeu likot, nyoe peureuté keuneuk jeuet keu manyét, jamaah. Oh, nyoe saran, nyoe saran, saran. Bék beungéh droeneuh. Neueu lé likot. Kadang nyang likot teungku lé-lé goe sapo ka geutuléh nan lé Malik Maut. Dan tateupeue tanyoe. Peunyakét macam model ka. Na nyang geujak u meulasah, maaf, maaf, ya, umi, ayah, maaf. Na ureuëng inong atau miwa-miwa, ya, watée geujak bunoe teungku keuneuk traweh, na nyang ka bunoe geujak. Itanyoe ipeudong keu imum nyang model imum balap. Ilikot hana takontrol tanyoe, ipeudong tanyoe, takat tiga teungku. Mulai tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Tsumma la ta'lamunna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keu gobnyan ka jeuet, ilikot teungku. Keu gobnyan ka jeuet, nyang teuga-teuga ilikot nyan, nyang ka jeuet nyan. Na pernah neuingat nyang keuneuk bunoe keunong peunyakét, nyang watée geujak ka meuseuek-meuseuek ilikot nyan? Itanyoe baru, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Nyai mawa nyan beuneupeuteh lom keu ilikot teungku. Gobnyan keu takbir hana gla-gla. Oh. Oh. Barô keuneuk bar gobnyan teungku. Ideh kali teungku. Latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Gobnyan mu-Fatihah, mu-iftitah hana teumé baca. Akhé gobnyan geupike daripada tinggai di moto kai beurangkat, geutakat jih gobnyan, gobnyan pi rukuk. Pu rukuk ni am tapu tanda baca nyoe. Barô geurukuk nyan mak ureuëng tuha, hai, ureuëng ka keunong peunyakét, ureuëng ka tuha. Barô geutakbir, Allah. Gohlom trok barô guru, gohlom trok. Imum cukup tajam ku. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Sami'allahu liman hamidah. Hana geuteumé baca subhana rabbil azim kan. Hana trok lé barô ku, engkau enoh sagai ni ku. Paling-paling geugeurleng nyak wai sampéng kiban. Tabeudôh ju, beudôh, beudôh, beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Barô keuneuk baca Rabbana, imum Allahu Akbar. Anggota mai baca Rabbana. Keumangan kiban. Ha, tajak ju, gimana bukan, man? Barô keuneuk treun. Nyoe cukup le kejadian. Barô keuneuk treun u yup. Allah. Alah. Hu. Kan tujoh teungku. Hu. Memang geusé keu hana peue tajam that nyan. Barô keuneuk sujud keudeh teungku, imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la, geubeudôh jih imum, Allahu Akbar. Kheun bangon kiban cara bék lé ka sujud, bék lé. Man kiban cara kadu ju kadu, kadu. Ha. Barô Rabbi, barô Rabbi teungku, teungku imum, Allahu Akbar. Keuneuk sujud, ikheun lé ngon sampéng, bék lé sujud. Man kiban cara, inan neudeungoe ju. Karena meunyoe bit neusujud, teuk hai neubeudôh, neupatéh kée, meungian ju. Barô keuneuk mulai, imum ka geubeudôh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok kiban cara nyoe. Ada beudôh ju. Ada beudôh ju bebek, entong teuk meunyoe hai lé tasujud, ka tadong, tasaleuem seuradong nyoe teuk kiban cara. Ka keuh geubeudôh nyak awak nyan, beuneupatéh lôn. Nyoe watée geubeudôh kon Allahu Akbar meukeun ku. Allah, hai po taala. Memang hai tabeudôh lé teungku hai. Tengok ka tuha, tamaklum nyan. Nyoe watée geubeudôh nyan dang geupeutimang. Allah, hai po taala. Nyan peutimang aju teungku, piôh syara. Hai tem timang keu nyoe, payah geusokong, tulak ilée meunan baru timang. Tengok ka tuha. Barô keuneuk timang teungku. Teungku imum ka lheueh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Kheun lé ngon sampéng, bèk lé, bèk lé ka rukuk. Mangkiban cara kapreh saleuem ju. Mangkiban cara saleuem saradong, gai seumayang manyét ju tanyoe. Memang han ék teungku, tapulak-balek, tapulak-balek han ék nyan. Buka lôn tanyong bak droeneuh, ayah neujaweueb ngon jujur. Oh watèe teungku imum geusaleuem nyan. Seumayang tarawih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang paleng gabuk soe ya? Lheueh saleuem lé teungku imum nyan kan, nyang paleng sibuk inan soe? Soe? Bileue. Maka bileue ngon teungku imum saboh paket, nyoe peugah bak droeneuh. Nyan nyoe. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan kan na mik saboh ikeue bileue kan, na mik saboh teungku. Mik khusus untuk bileue kan. Assalamualaikum warahmatullah. Han geurumpok ceupet mik teungku. Hana eu hana patéh. Purak geutakat. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah. Kheun lé ureueng inong keunong reumaté bunoe. Ka tutong meunasah, ka tutong meunasah. Hana lé. Cit hana peue takheun lé nyan. Pane lagèe nyang seumayang teungku. Lagèe pura-pura, tapi cit biet-biet teungku, si itu biasa bak meunasah nyan. Hana jeuet kubuet, peue seumayang meunan, biasa mantong. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmatan minallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kok lagak? Watèe teukarat geurubang, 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 geurubang. Kheun lé ureueng inong nyan, "Ka keuh bèk lé ka seumayang, watèe keuh bèk ka seumayang lé." Meukiban bah takat keudroe awak nyan. Keucewa gob teungku, bèk lagèe-lagèe nyan. Seumayang beu ikhlas. Inilah makna, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Soe nyang peubuet ibadat nyang berkaitan dengan Ramadan, dengan iman, dan semata-mata mengharap ridha dan pahala daripada Allah, wahtisaban, keikhlasan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis yang lain yang ujungnya ditutup dengan kalimat, "Wa ma ta'akhkhara min dzambih wa ma ta'akhkhara." Dan yang lalu dan yang awai. Yang ukeue deuh ka geujamin dan geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang meutuah, yang berbahagia, jangan sampai kita bisa dilalaikan dalam buleuen-buleuen kemuliaan. Buleuen suci Ramadan, teungku meutuah, buleuen nyang di dalamnya neupeugah lé Allah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Banyak-banyaklah membaca dan menghidupkan Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Qur'an. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, 11 buleuen ada rumah yang Al-Qur'an tidak pernah disentuh. Bèk tapike tanyoe Al-Qur'an han jimeungadu bak Allah. Jimeungadu teungku, jimeungadu. Makanya maaf, maaf ya. Makanya pakon banjir baroesa teungku, Qur'an-Qur'an jibamé teungku. Ada Qur'an yang di rumoh geutanyoe teungku, ka 11 buleuen tidak pernah tersentuh. Tidakkah Qur'an sedih teungku? Sedih. Ya Allah, peulom geutanyoe maaf, maaf. Geutanyoe uroe nyoe watèe beuet lop tabak HP teungku. Kon hanjeuet. Tapi keupeue cit Qur'an jih? Maka jih dumpeue dicetuskan beuna lam HP. Nyoe meu'ah sigoe teuk keupada gurèe-gurèe lôn beuh, kon lôn bantah droen, kon lôn peugah salah geutanyoe seumeubeuet ngon HP, kon. Ayah di Cetrung pakai iPad raya nyan lom. Leubeh jelas, leubeh mudah mengakses. Ada kitab-kitab versi PDF kan leubeh lengkap uroe nyoe kan. Kita tidak menyalahkan. Tapi sedikit banyaknya meunyoe ayah geutanyoe di Cetrung, ulama kita di Cetrung, itu neupeugét jih teungku dengan kitab, ngon kitab. Jadi tanyoe han secara otomatis kita meninggalkan fisik, kitab fisik, kita beralih kepada kitab digital, ya, bèk meunan. Yang kitab fisik kitab nyoe tetap kita bawa untuk memperoleh keberkahan dari Teungku Musannif. Nyang meunan harapan geutanyoe. Quran juga demikian. Walaupun jeuet tabeuet ngon Quran, jeuet ngon HP, tapi bèk takubah fisik Quran. Nyoe nyang membawa berkah. Nyang geukheun tamat Quran, tabaca Quran, itu lebih jauh mendapat hikmah dan faedah ketimbang tabeuet melalui HP. Nyang keunan rot. Maka watèe tabeuet ngon HP, tabeuet ngon HP, nyang Quran bèk tabeugadoh. Inilah harapan kita bersama. Hidupkanlah malam Ramadan dengan kita perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Oh, lôn han jeuet laén, Teungku. Peue-peue nyang jeuet. Jeuet atra ayat pendek, buka Quran dalam keadaan berwudu. Wudu nyan wajib untuk memegang Al-Quran. Óh lheueh nyan lop bak teuntang jeuet geutanyoe hinan, kita istiqamahkan untuk tabeuet malam Ramadan. Talakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Ramadan ke depan nyoe beuneupeujiôh bala lé Allah, beuneugantoe peue nyang ka neubri lé Allah lewat musibah barosa. Mudah-mudahan dalam Ramadan teuk beujeuet neugantoe lé Allah dengan apa yang lebih baik adanya untuk bangsa geutanyoe. Ureuëng syik nyang tuha, sigoe teuk di akhir Ramadan, di akhir Ramadan bék sampai dipeulalée geutanyoe, nyang inong-inong bék sampai peulalée ngon gorden, bék sampai peulalée ngon cét rumoh, ngon peulagak sofa, tapi ingatlah, di akhir Ramadan sekurang-kurangnya adalah amal-amal perbuatan kita itu neupeurôh lé Allah dalam kapai Ramadan, yang nantinya kapal tersebut ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, roh amal perbuatan geutanyoe. Apakah kita jadikan Ramadan nantinya sebagai malam taubat kita kepada Allah? Itu juga penting. Malam nyan, Teungku, tameuabéh, malam bék taéh. Bék taéh, Teungku, jeuet taqadha sembahyang yang pernah kita tinggalkan, kita qadha. Oh lheueh taqadha mantong na watée tabeuet Quran siat. Man, Teungku, kepada adik-adik lôn di mana pun kalian berada, neuingat kalimat nyoe. Itamong buleuen suci Ramadan, tinggalkan aplikasi media sosial apapun. Kenapa, Teungku? Dapat kita pastikan, ureuëng nyang geubuka aplikasi media sosial di siang hari bulan Ramadan, gadôh pahala puasa. Naudzubillah. Puasa han bateue. Karena ada syarat-syarat na padum boh yang membatalkan puasa. Tapi yang untuk membatalkan pahala puasa itu jauh lebih banyak. Gadôh pahala. Keupeue tapuasa, Teungku, hana pahala? Keupeue takeurija hana gaji, Teungku? Hék mantong. Makanya dalam bulan Ramadan itu semuanya mesti dipuasakan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.